No? Bari Fenda le be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma. Fenda, ite le mu n na first suspect, you know? N be investigation teamolu londi la i kuŋ to in my baroque voice. Aniŋ recommendation o, recommendation o meŋ dii n na, n be wo le dii la. Niŋ ali ko ali ye n compensate, i be n compensate la. By the way, ŋa information o soto naŋ ali ye naŋ, especially the UDP. I ye a loŋ nte mu messenger le ti. I am just a messenger. I am just a messenger. Nte maŋ ke ɲininkarilaa soosorilaa ti de, but I am just a messenger. Nte ka message ɲiŋ ne deliver, n ka message ɲiŋ ne convey. Either Gambianolu ye a taa, i maŋ a taa, sulandinkoo jaaroo ko n si a fo ali ye ko message o ye ɲiŋ ne soto n be meŋ fo la ali ye. Ali ye a taa, ali maŋ a taa, wassalam. Bii kibaaroo be jaameŋ to bii, a be Manneh la le nak. Ande a te diyaa la baake Gambia. Gambia fitinoo bi naa ɲaatiliŋ kaŋ Gambia very shortly. Kundindindindin, wo le be fitinoo daa wulindi la Gambia, a be ke la bomb blast. Alamaa Ala ye n tanka wo dulaa to la. Niŋ i ye n je, i si a fo ko Mark Janneh, a ka violence le instigate. I be German government, i be contact la saayiŋ a te mee la baake about nte la kuwo la. I ko nte la kuwo ka i jaakali le. And then the sulandiŋ kunjaaroo, i be meŋ to, who is this sulandiŋ kunjaaroo? Because i ka meeting ke daamiŋ, sulandiŋ kunjaaroo ka tara jee. Niŋ i daa saamanta la, daa saamantoo sulandiŋ kunjaaroo ka a domo. Niŋ i ye kontoŋo naati, niŋ sulandiŋ kunjaaroo ka siiɲoo ke, i ye a domo. Bari jumaa le ɲiŋ sulandiŋ kunjaaroo ti? Is a very genuine, patriotic Gambian citizens. He is in everywhere. I'm telling you this. Sulandiŋ kunjaaroo kibaaroo naati n ɲe, Adama Barrow mansakundaa, i be desperate baake le. Ŋa a safee n na wall bala le, some of the comments. N maŋ time o soto noo, n be ɲoo exchange kaŋ SMS le la. A la some of the comments ŋa wo le taa ŋa update n na wall bala. Bari n ko fo n si naa ŋa diyaamu a la. Adama Barrow mansakundaa be desperate baake le, they are completely bankrupt. Ate le meŋ be Gambia holiday la saayiŋ, ali a jiibee. The bank notes. Ali ka kodi kotoo baa kataŋo mennu ye a loŋ ko i ye i samba le, i ye i maabo Central Bank puru ka taa ka i renew. Adama Barrow mansakundaa maŋ kodoo ɲiŋ soto i be wo renew la meŋ na, because also it's very expensive. Saayiŋ wo kodi kotoolu le fintindi bankoo kaŋ, saayiŋ i ka wo le use because bankoo la economy be collapse kaŋ. I'm telling you this. I ye a loŋ niŋ ŋa a fo Gambianolu ye, i buka, ɲiŋ ne a tinna i saabali koŋ. Because saabali ka ɲiŋ ne fo i ye nuŋ ko bankoo economy, Adama Barrow ye kuu lelu dundi bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be bankoo la economy a be a faa la le. Saabali la wo kuwolu le ka finti naŋ saayiŋ. Janniŋ saabali be diyaamu la wo la, i ko ali ŋa saabali set up. I ye naa i ye a muta. Thank you so much, n na Jaarankoolu. Jaarankoo doolu bi jee, ŋa special diplomatic passport wo le dii wolu la, you know. Itolu, Ala naata a ke itolu kay moom. Itolu, wo kamanta le ko, i ye a loŋ moo la dimbaa. So, fo i si wolu katandi le, nte mu ambassador le ti. So, fo n si diplomatic passport o dii alitolu la, you know. Seeku Sedi Liiɲoolu lemu. You know, fo Hanji ɲaadii lemu, Hanji ɲaadii. N ka ate la ɲiŋ too nte buka a pronounce noo. Ntolu maŋ ke tubaabu karandiŋ ti. Niŋ ali ka ɲiŋ siifaalu safee. Ntolu civilisation o folota Jaara, because Kunta Kinte bota Joomi le, you know, a bota Ɲoomi le. So, at least ntolu le civilisation o soto Jula le, you know, janniŋ a ka futa Jaara. So, but respect to all my beautiful Jaara ladies. Boys olu, m maŋ alitolu fo. Alitolu mu janfaalaalu le ti, you know, Jaarankoolu kewolu, itolu le ka n konoo siti. N na musoolu be Jaara, i maŋ soŋ ka a dii n na. Bari m be economic sanction o, m be wo laa la Jaara kaŋ, niŋ a bayita n feɲoo. A te bayi la. Anyway, let's go to this topic now. Adama Barrow la economy, bankoo la economy be bankrupt le, bankrupt le. N na kodi kotoolu mennu ye a loŋ ko niŋ i ye i maafo kankaŋo ka tii, i ye wolu le bondi naŋ Central Bank, i be wolu le use kaŋ bankoo kaŋ saayiŋ. Bankoo la economy be faa kaŋ ne. Gambia diŋo, niŋ Gambia la economy maŋ ali concern, it's my great concern. Sulandiŋ kunjaaroo ko n si a fo ali ye ko bankoo la economy be daameŋ, a be faa kaŋ ne. The only thing saayiŋ Adama Barrow mansakundaa be meŋ ke noo jee, because there's no money. European Union buka kodi dii le, United Nations buka kodi dii le. Any project i ye a safee tumoo meŋ, i ye a je ko there's no justice in that country. The victims, the Gambia, Jammeh la victims are still in a dilemma. Adama Barrow, he fold his blind eye to serve justice. The perpetrators mennu ye a loŋ ko i ɲanta taa la ka justice ɲiŋ ne face saayiŋ. He fold his blind eye. He never even look into that. But i ka naa muŋ ne ke, they use the same draconian law to suppress the citizens. Mennu ye a loŋ ko any dissenting voice toward government, i be ite suppress la saayiŋ, i lafita ka ali bee deyindi. This is the tactics of dictatorship. Bari saayiŋ i be muŋ solution ne soto noo la jee saayiŋ? The 2 tons of cocaine meŋ ye a loŋ ko i ye a muta, ali ye a loŋ ne Gambia noo la, how many cocaine ne mutata Gambia bankoo kaŋ bii? Ali taa ICT in Bijilo. Billahi wallahi tallahi, wo container ɲiŋ saayiŋ is empty. Sulandiŋ kunjaaroo was part of them. Sulandiŋ kunjaaroo bi jee le, mennu ye a loŋ ko Adama Barrow masakundaa be wo le waafi kaŋ saayiŋ. I be wo kodoo waafi kaŋ because that 2 ton is almost a billions of euro. A be wo le cost la, a be taa la almost that one. I naata a je ko in order to, janniŋ i ka taa ɲiŋ drogue koo ɲiŋ taa ka a jani, ka a tandi duniyaa bee ɲaa la, i be muŋ ne ke la? I be wo drogue koo le waafi la. Henry Gomez ye tiimoo ke ka a tandi Adama Barrow masakundaa la ko ate ye tiimoo le soto from Germany jaŋ, mennu ye a loŋ ko they can be able to process that drug ɲiŋ. A be futa noo la i la final destination to ɲaadii le. Henry Gomez niŋ a la tiimoo ɲiŋ fanaŋ be jee le. Jumaa lemu doo ti? The former advisor to the president, Siaka Jatta, wo fanaŋ naata naa Adama Barrow assure a la ko ɲiŋ drogue koo de, ate fanaŋ ye moolu soto mennu ye a loŋ ko a la clients, they can be able to sell this drug and the Gambia government si benefit noo a la le. Wo mu Siaka Jatta fanaŋ ti. The biggest 419er. Silaba Samate, a ye a loŋ ate buka drogue koo waafi. Silaba ka a bee ke 419 ne ti. Silaba ate maŋ waafiri noo. Silaba mu coward le ti. A ka moolu le 419, a ye bori a ye tara maaboriŋ. A ka a muta le ko terroristolu ka operate ɲaameŋ. Location upon location, location. So Silaba ka operate teŋ. So Silaba fanaŋ naata a la lafoo ɲiŋ tandi Adama Barrow masakundaa la ko a ko ate, bawo ate, he is known into this business because hani i ye media le kono jiibee, i ka ate accuse le ko ate mu drugs cartel le ti. Ate fanaŋ a la interest ɲiŋ tandi ko wo drogue koo ɲiŋ ɲanta waafi la le. Ate fanaŋ si a tandi noo ko Adama Barrow masakundaa. Jumaa le ka n na live video block? Contain the music and the audio, video, that blah, blah, blah. Okay, good. Saayiŋ Facebook ye wo realize. So, Silaba fanaŋ naata a la interest tandi. Silaba is a 419er. Ate be Adama Barrow baloo niŋ yuloo le siti la koteke. A ye naa sii tubaabudu, i te a je la koteke Gambia fo janniŋ Adama Barrow mansakundaa be baŋ na. Kaatu i ye a je mansakundaa ke ɲaameŋ. So, ali si a loŋ ko Gambia diŋolu, wo drogue koo meŋ i ye a muta, the innocent people mennu ka taayi saba, n na taayi, ɲoominkoolu la taayi. Taayi meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow mansakundaa ɲanta taayi le legalize la bankoo kaŋ. A ye fuwaariyaa bayi fondinkeelu teema. N dookeelu ye taayi saba, n donkoolu ye taayi saba, i la brain ye expand, i ye think. N na ɲoomi musu kebaariŋo ye a fo video kono jaŋ ne. A ko nuŋ to, ntolu la tantaŋ kosilaalu, wolu bee ka, wolu mennu be jee, i bee ka taayi saba le. Wo time niŋ tantaŋo ka le. Jaarankoolu ɲininkaa, Jaarankoolu ye taayi respect le. Niŋ i ye a je Jaara paariŋolu ka tara siiriŋ bentaŋo to, niŋ i be kacaa la, i ka kumoo meŋ fo, a ka duŋ i kuŋo to, a ka hamoo dii Jaara fondinkeelu la. I maŋ Jaara fondinkeelu la jamaa baa fintita Sila, i bee taata karaŋo la. They respect ɲoomiŋ ka taayi. Adama Barrow mansakundaa ɲanta wo le legalizing la Gambia. Fondinkeelu ye taayi saba, i ɲaalu ye yele, i la brain ye function. Yabaate ye bo bankoo kaŋ, fuwaariyaa ye bayi. Bari a maŋ wo ke de. Bari cocaine, meŋ ye a loŋ ko heroin, meŋ ye a loŋ ko a ka life bee damage. I maŋ a je moo faa la le ka ɲoo cika, ka muroo cika ka taa ka ɲoo faa. Saayiŋ ka wo le samba, a la mansakundaa ka wo le business. Pour que la economic crisis i be meŋ kono, ka wo taa ka boost to stabilize their economy. So wo cocaine meŋ mutata saayiŋ, ali taa CTI. CTI, yeah, right? Yeah, ICT. ICT in Bijilo. Billahi walla talla, niŋ ali ye cocaine ɲiŋ tara wo dulaa, ali wuloo wo bondi naŋ suwo kono, ali ye a toola n na. Ali ye a fo a ye ko Ambassador Mark Janneh. A banta le. Adama Barrow mansakundaa be wo le waafi kaŋ bii. Because i ye a tandi a la ko wo drogue koo faŋo la kodoo dammaa be i la economy ɲiŋ stabilizing noo la le. Gambia be collapse kaŋ ne. Senegal be Gambia annex la. N be futa la wo pointo fanaŋ to le. The reason why Senegal bi naa Gambia annex la. Sulandiŋ kunjaaroo ko n si wo kibaaroo futandi Gambia diŋolu la. Anduŋ a be suŋ na jumaa la? A be suŋ na jumaa la? N ka naa wo le fo ali ye teŋ saayiŋ. Bari a be tu la Gambia noo le bulu silaŋ. Either Senegal be Gambia annex la le, walla Gambia will remain as an independent country or sovereign states. Wo tuta Gambia diŋolu le bulu. N be naa futa la positiono fanaŋ to jaŋ ne, you know. This is the first information, silandiŋ kunjaaroo meŋ dii la. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa pareeta silaŋ ka wo kokenoo ɲiŋ taa ka a waafi economic crisis meŋ i be a kono puru ka i la economy ɲiŋ taa ka a stabilize-ndi. Wo ICT in Bijilo, the container meŋ be jee is empty. Adama Barrow government pareeta ka i niŋ criminal le ke buloo ɲoo kono ka taa droogoo waafi. Baawo bankoo la economy faata le. And then the second one, Mamadou Sabally. Mamadou Sabally, ŋa a fo le kunuŋ na video kono ko, i ye tiimoo le londi meŋ ye a loŋ ko a fabricated team, including Ousman Sow. I lafita team, i lafita story le fabricate la, ka wo taa ka fa Mamadou Sabally ɲiŋ allege, puru i be a kiitindi noo la ɲaameŋ, i be a dilendi noo la ɲaameŋ. I be Mamadou Sabally, i be a posi noo la jee ɲaameŋ. I ye planoo le dadaa Mamadou Sabally kamma. Bii niŋ moo be diyaamu kaŋ, ŋa a post na wall bala, moo ye n call naŋ, aniŋ silandiŋ kunjaaroo diyaamuta. N ko, n ko a ye ko ite duŋ fo i ye ɲiŋ kibaaroo soto silandiŋ, n ko a ye ite taa na wall bala ŋa meŋ post. A ko n ɲe saayiŋ fanaŋ niŋ silandiŋ kunjaaroo bota diyaamu, n ko a ye, i ye a je le. Mamadou Sabally, i ye a detain for whatsoever reasons. Number one reason, this election meŋ ka naa, Mamadou Sabally is a threat to Adama Barrow. I be Mamadou Sabally muta la le, i be a la time ɲiŋ dilendi la le, i be a dilendi la le, fo ɲiŋ local government election ka naa. Bari i be wo ke kaŋ dalili jumaa le fanaŋ la? Wo le ɲiŋ ti ko, UDP la leadership, ŋa a fo le jaŋ kunuŋ ko UDP la leadership are on the target. Adama Barrow la radar, i be wolu le kono, i be target kaŋ ne. I be muŋ ne kuwo to, they want to create a violence. Adama Barrow be desperate in. A lafita muŋ ne dundi la? State of emergency. I ye ɲiŋ moolu mennu accuse ko coup d'état lemu, ŋa a fo ali ye ko ɲiŋ Facebook i be n block block kaŋ ne nak nonsense. Ŋa a fo Gambianoolu ye ko, these accused individuals, i maŋ accuse, i maŋ anything ke, they are innocent people. A lance corporal from the army. Ŋa ɲiŋ fo na diyaamoo kono jaŋ. A junior soldiers, mennu ka coup d'état ke duniyaa bee la history kono, ranging from lieutenant, captain, ka taa western dola. These are all junior soldiers in the army. Being a lieutenant doesn't mean that i mu senior officer le ti. No, you are just a junior in the military term. A lieutenant colonel or lieutenant, you know, and ka taa brigadier general and others. To general, you know, lieutenant colonel. So, i ye ɲiŋ soojaa mennu accuse teŋ, there's only one genuine reason Adama Barrow lafita meŋ ke la. This election meŋ ka naa. This, I don't know. This election meŋ ka naa, Adama Barrow lafita make sure la, because a ye a loŋ ko a be lose la le. Duniyaa, Gambia bee kono, niŋ a maŋ ke Basse Area Council ti, Adama Barrow hopes road a mal. Kabiriŋ Banjul niŋ wo KMC le, Brikama and LRR. Adama Barrow a jikita le ko a be lose la election la. Bari i be tactics meŋ ke kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, i be Mamadou Sabally ɲiŋ muta la le puru ka UDP la leadership ɲiŋ provoke, i ye finti. And i ye moolu BBB as we speak, Gambianoolu, ali ɲiŋ safee ali ye a laa n na wall bala, ali la bank. Ali a save to the bank. Bii i ye PIU unit le taa, i ye mennu prepare. Because i ko i ye a moyi le ko moolu le ka taa mennu ko ka taa i la solidarity maaji le tandi Sabally la. Niŋ ali bi taa jee saama, i si a loŋ ko tear gas i be ali buŋ na la le. I be ali torture la, and i be ali arrest la le. Especially the UDP nkoolu, Sabally la lovers olu. Mennu ye a loŋ ko i ko ka taa solidarity tandi Sabally. I ko n si a fo ali ye ko, i ye moolu tomboŋ ne, PIU officers olu le bi jee mennu ye a loŋ ko Adama Barrow ye wolu le taa i ye i tomboŋ puru ka taa ka wo moolu ɲiŋ taa ka i suppress. Niŋ i ko i be any kuu ke la, i be ali i be i provoke la, niŋ wolu react tumoo meŋ na i be i tear gas la, i bi naa muŋ ne ke la, i be wolu arrest la le. Adama Barrow bi naa strategy ɲiŋ dundi la ka state of emergency ɲiŋ dundi fo janniŋ i la this so-called investigation ɲiŋ be baŋ na. Bari i be wo ke kaŋ dulaa la jumaa le kamma? Wo le UDP la leadership ti. UDP la leadership, muŋ ne be ali buloo kono silaŋ? Silandiŋ kunjaaroo ko ŋa ali ɲininkaa. Muŋ ne be ali buloo kono? Sabally i ye a muta le deliberately. Anduŋ Sabally niŋ policeolu ye a interrogate le. 2 good days. I ye Sabally muta. 48 hours, wo tambita. 72 hours, wo tambita. Bii ali ye a je le Attorney General naata muŋ ne strategy ɲiŋ use puru i be Sabally maabo noo la ɲaameŋ ti sa a kana length ɲiŋ soto, a be bail noo la ɲaameŋ, walla i be a release noo la ɲaameŋ puru a ka taa hearing na. No. I ye any amount meŋ diyaata i ye saayiŋ i be wo le ke la. Because i be muŋ ne ke, i be fabricated stories olu le dadaa la puru i be Sabally soroŋ noo la ɲaameŋ, puru ka UDP la leadership ɲiŋ provoke. Niŋ i fintita, i ye tear gas ɲiŋ kii naŋ bankoo bee duŋ ɲoo kono. So, saayiŋ wo tuta Gambia diŋolu le bulu. UDP la leadership. UDP, nte ŋa a miira ko, this is my personal opinion. I think m maŋ a loŋ muŋ ne be i buloo kono foloo. Nte niŋ UDP la leadership buka diyaamu. Nte ŋa a fo Gambia diŋolu ye ko nte be operate kaŋ independently. Nte be operate kaŋ independently. UDP militant le mu n ti, n ka UDP le support, UDP la party la ideology, ŋa a loŋ wo le be Gambia diŋolu nafaa la, and I sympathize them. UDP la leadership, they sacrifice a lot to salvage that country. And i ye n bondi meŋ kono, wo le koleyaata ɲiŋ ti. Bari saayiŋ, Sabally fele ye a muta for more than 72 hours. UDP la leadership in a fight for the last 24 years. Sabally fele ye a muta after 72 hours. Sabally just recently been selected as UDP la campaign manager. Sabally la impact to, a la political impact toward Adama Barrow la government. Ɲiŋ ne be sila kaŋ. I ye a start silaŋ ka UDP la leadership ɲiŋ provoke puru ka naa ka ali bulandi problemoo kono. Gambia diŋolu, saayiŋ niŋ ali lafita bankoo bee taa, i be muŋ ne kuwo to? Adama Barrow lafita muŋ ne ke la silaŋ? I ye ɲiŋ strategy meŋ use teŋ ka Sabally muta, i lafita UDP la leadership ye taa. Niŋ UDP la leadership fintita i protest, wo be violence le create la naŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ i bi naa muŋ ne ke la? The Senegal, Adama Barrow niŋ Macky Sall will use this strategy entirely puru ka Senegal sojaroolu be kamma naŋ Gambia la sojaroolu whatsoever, i be i bee le disarm la. So, wo le ɲiŋ ti ko, Senegal fele ye Gambia annex silaŋ. Gambia be ke la part of Senegal le. Saayiŋ Adama Barrow be ke la governor le ti Gambia. Macky Sall be ke la n na president ti. I be wo strategy use kaŋ dalili jumaa la? Because Macky Sall lafita contest la next election. Puru a be win noo la ɲaameŋ, Macky Sall ɲiŋ assurance le tandi Adama Barrow la ko, niŋ ate contest noo Senegal la the next coming election, niŋ a winta, a be a make sure la Adama Barrow fanaŋ ye re-elect in the next elections. Because they have a mission to complete. Ɲiŋ ne mu strategy ti, UDP, ali la leadership ɲanta finti la ali la statement o dii. A very strong statement. Press release le ɲanta bondi la latest today. Janniŋ ɲiŋ 12 o'clock be kuma la. Gambia, fo 12 o'clock kumata jee, bari a fuuta ɲaa wo ɲaa saama, press release le ɲanta finti la. UDP maŋ ke government meŋ si press release bondi noo on Sunday on emergency case, but this is emergency. UDP la leadership ɲanta make sure la Sabally ɲanta bula la within the next 24 hours. Niŋ UDP leadership ɲiŋ reactta, i be solution o made la le. Billahi, wallahi, tallahi, i be solution o made la, because Adama Barrow be fitina kuwo la. Anduŋ ɲiŋ ne mu Gambia la kayiroo ti, fitinoo ye ke wo bankoo kaŋ. Ali n na kuŋo underline de, n ka meŋ fo ali ye. Gambia diŋolu, Adama Barrow be fitina kuwo meŋ to, wo le mu Gambia bee la kayiroo ti. M maŋ a loŋ fo ali ka jee je le baŋ. Adama Barrow be meŋ bee kuwo to. Bii Adama Barrow be meŋ kuwo to, wo le mu Gambia bee la kayiroo ti, fitinoo. Wallahi, moo buka fitinoo dookuu i la bankoo kaŋ. But Adama Barrow be meŋ bee ke kaŋ, all these tactics be meŋ bee kaŋ ke, ɲiŋ bee ka fitinoo le wuluu. Deliberately, moolu ye a je le bii, mennu loota. Adama Barrow loota maalu la platformoo kaŋ ne. I ye leadership, i ye provoke, i ye baa neŋ, i ye nendiroo ke, i ye kuwolu bee ke. Meŋ diyaata i ye wo le ke wo bankoo kaŋ. All the other political parties will be very relaxed. But Adama Barrow be fitinoo le wulindi kaŋ wo bankoo kaŋ. Ate la term be prolong noo la ɲaadii? I be state of emergency dundi noo la Gambia bankoo kaŋ ɲaadii le? I be election o ɲiŋ i be a distract noo la ɲaadii le? I be suuɲaaroo ke la noo ɲaadii le puru i si a fo ko Adama Barrow Gambia diŋolu ye a kata? Gambia diŋolu maŋ lafi Adama Barrow la by now. Adama Barrow knows that, and that is very clear to him. I ye strategy meŋ use to win the presidential elections. Saayiŋ problemoo be niŋ IEC le teema. IEC ɲanta, IEC, Gambia diŋolu. Niŋ i ye a fo i ka a fo Mark be a ka violence le instigate wo bankoo kaŋ. Billahi, kuu kiliŋ doroŋ ne si wo bankoo. Kuu kiliŋ doroŋ ne si wo bankoo. A si a ragilindi noo. Gambia noo, a ka ɲiŋ meŋ, n ko duniyaa kono, in any developed world jee, there was a brutal war. Wo koolaa i naata naa development o ke. Even be German jaŋ ɲaameŋ to, Hitler ye brutal European war le ke jaŋ. A ye Germany diŋolu, a ye a tinna Germany diŋolu ye i faŋ kanu, i ye i la bankoo kanu. I ko i mu nationalistolu le ti. I ye wolu le kanu. Hitler ye wolu taa ye i dundi jee. Ko bari janniŋ i ka wo ke, i la bankoo ye a ɲantoo, a ye wo tandi i la ɲaadii le? A ye a tandi a la ko atolu, ali la appearance ɲiŋ, ali kuntuɲoo ɲanta ke la teŋ ne. Atolu meŋ mu real Germano ti, ali la loo ɲaa ɲanta tara la teŋ ne. Ali la kuŋo la kooloo ɲiŋ, ali la kuntuɲoo la kooloo ɲanta ke la teŋ ne. So niŋ i ye wo je tumoo meŋ na, atolu mu real Germano ti, ɲiŋ doolu ali taa ali ye wolu kelendi. Hitler ye ɲiŋ ne ke. Bari a naata muŋ strategy, a naata a tandi i la ko ali la bankoo, atolu ɲanta ali la bankoo dookuu la, ali be ali la bankoo dookuu la ɲaadii le? Ali be join naŋ fele ŋa bankoo dookuu. I maŋ a je ɲiŋ autobahns, ɲiŋ intercontinental Straße. Ka bo from country to country. Hitler ye a la moolu brainwash wo le ɲaama. I ye German bee deeku, ɲiŋ na German keta the European superpower ti. Because i ye dookuwo le ke jaŋ. I ye institutionolu build, i ye company build, i ye fansuŋ jooraŋolu taa i ka meŋ ye a loŋ ko i be dedaa la. I ye company taa i ye i loo ka bankudiŋolu empower. I ko n na ɲiŋ foreigner meŋ be n bankoo kaŋ, let them get rid of them. Wo maŋ naa taa kuu, because Hitler, he is very smart. A ye German diŋolu manipulate wo le ɲaama. A naata commando le soto meŋ ye a loŋ ko he was able to manipulate them puru ka i la bankudiŋolu ɲiŋ soto. Bari wo le ye a tinna bii German diŋolu ye i la bankoo kanu. I nene maŋ wo loŋ ne i taa sii, i be baanoo fo tumoo meŋ ne sika sabaya, sabaya tindi te. I be German diŋo je la, a ko i ka ɲiŋ meŋ fayi te, moolu too noo haa naŋ jana, te taa fayi jee. Because that love of their country still remain in them. Even though i ye Hitler ideology wo le condemn, but i ye a make sure le, i ka a play in a diplomacy way. Even the dookuu dulaalu to, even the officers. Ali a jiibee niŋ ali ye application o ɲiŋ ke jee. Hani ntolu la dookuu dulaa be jee le. I ka very ignorant German o je meŋ ye a loŋ ko he knows nothing or she knows nothing. But a ye a tara ite buloo kono tumoo, a ye naa ye tara dookuu dulaa kiliŋ because he can speak a better language. A faŋ ko he knows everything without a maŋ a loŋ, a knowledge te a bulu. But i si i kele, wo ye tara i ɲaa kaŋ. N be wo problem siifaa le kono. So, you see, Gambia diŋolu, banku wo banku, ali lafita puru ali la bankoo ye develop. The nationalist ideology ɲanta tara la ali bala, the love of your country. Ala faŋo fo a la Kuraanoo kono le, kitaaboo le ɲiŋ ti, a ye a dii kiilaa la, kiilaa naata a ye moolu yaamari ka lafi i la bankoo la, be liimaaniyaa la bala. Ala ka misilimoo le ti. Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono, ŋa Gambia la neecoo jiibee, ŋa a je ko Gambia diŋo siyaa baata alijana le. Gambia diŋolu. Ŋa Gambia diŋ jamaa baa je alijana. Bari n naata muru koteŋ ŋa a jiibee koteŋ ŋa Gambia diŋ jamaa baa le je jahannama. The government official, the liars, the fabricators. Wolu bee be duŋ na jahannama le. Jahannama be rabbil falak le be wolu bee daama le. Banku diŋolu taroo, i ka baluu wo le. So, Sabally la ɲiŋ detain ɲiŋ, United Democracy Party leadership, ali la statement o n ka wo le batu. Niŋ ali sonta Sabally continue, i be naa muŋ ne ke la, they will target another individual. Bari jumaa le ka taa finti koteŋ ka taa ka Sabally puru ka taa a la sympathy ɲiŋ samdaa la? United Democracy Party ye Yankuba Darboe ɲolu mennu tomboŋ Brikama Area Council aniŋ Mr. Sow, ɲiŋ mu one of Adama Barrow la target le ti. Because i maŋ lafi niŋ i ye wolu muta, niŋ problem create niŋ i ye wolu muta, i maŋ lafi wolu ye contest in coming election o la. I maŋ lafi wolu ye contest. You understand? Because i ye a je le ko, Ahmad Jite meŋ ye a loŋ ko, i jikita ko Ahmad Jite NPP be wo le taa la. But Adama Barrow la family niŋ, First Lady niŋ Adama Barrow, wo niŋ Ahmad Jite ye problem o le soto. I ye Ahmad Jite taa i ye wo bayi, i maŋ soŋ na ka wo elect, ka wo select on behalf of NPP puru Brikama Area Council. I ye wo ignore. So Ahmad Jite be daameŋ to bii, i be a neenee kaŋ ne to give him a certain amount of money puru a kana contest as an independent candidate. Bari saayiŋ Ahmad Jite saayiŋ choice le tuta Ahmad Jite bulu silaŋ. Fo i be kodoo le dii la a la baŋ? Ahmad Jite niŋ a sonta. The intelligent boy meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko Ahmad Jite. Nte, I love Ahmad Jite. Wallahi, Gambia diŋolu. Ahmad Jite, I love that brother, to be honest. Because I see he's very intelligent. Bari muŋ ne ye a neenee, a ka dindiŋyaa hakkiloo le soto. Aniŋ a la the bad elementolu mennu ye a surround nuŋ. Bii i maŋ a je wolu bee be i la position o to. Fabu Sane ɲolu bee be i la position o to. Lamin Tunkara ɲolu, wolu bee be Gamtel. Wolu be i la fat and salary ɲiŋ muta kaŋ. They don't even give a damn about Ahmad Jite. I ka muŋ ne fo a ye, just be patient. Bari Ahmad Jite, saayiŋ meŋ Ahmad Jite faŋo misuse, wo le mu jumaa ti? Musa Sedi kana be America, Jaranko. Musa Sedi Kan is a smart criminal. I love this Jaranka brother, you know. N ka a bee le fo i ye teŋ nak. Ate is very smart. Wanna Yaya Jammeh ye a buutee Gambia. La wala tala. Niŋ Yaya Jammeh moo moo buutee ɲiŋ smart criminal siifaalu kono, billahi wallahi, i ka a loŋ ne ko tooɲaa, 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 ɲiŋ criminal o. So Yaya Jammeh ate buutee Gambia, a taata sii America. I maŋ a taata sii, a la sii ka kuwo bee tandi la. I ka, nte maŋ fo a faamata na ɲoomi tayi saba la baŋ. So, i ye a loŋ niŋ ite sumaata baake, Jaranko niŋ a sumaata baake, a ɲanta ɲoomi tayi saba la le. Niŋ i ye ɲoomi tayi saba, a ka i la brain ɲiŋ expandindi le. I ka meŋ je, i ka kuwo meŋ reason noo, i ka kuwo meŋ analyze noo, i ye a reason, i ye a evaluate within a minute. A be jaarankoo meŋ maŋ taa saba, a be a taa la 2 days le, like Adama Barrow be ɲaameŋ teŋ. Nte si kuu meŋ reason noo within 1 minute, Adama Barrow be a taa la 2 months le la. So nte, I'm very smarter than Adama Barrow. Ka very well. Adama Barrow brain disorder le soto. So, ɲiŋ Musa Saidykhan, ɲiŋ niŋ Ahmad Jite brainwashed. Nte mu Ahmad Jite la compatriot, i ka a fo ɲaadii le faŋ. N na comrade le mu a ti in politics. I love that brother. He's very smart. Anduŋ ŋa a fo a ye ne, n na la moo fuloo, n ko Ahmad Jite, n ko a ye billahi wallahi tallahi, you are very smart. N ko a ye you can be anything in that country because of your smartness. You have a very solid educational background. Focus on your education. You can be anything in that country. Anduŋ bo ŋa a la, n laata a la ko, a la capability soto le, a smartness ɲiŋ be a bulu, Ala ye wo nature le dii a la. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ a ye kuu dii, i ka nte buka selfish noo kuu kiliŋ ne la. Hadamadiŋo niŋ a ye meŋ dii i la rek, ka accept ka ɲiŋ ne dii kaari la. Even his selfishness, a domandiŋo te n sondomoo kono. Nte hakiloo maŋ diyaa. Number one. N maŋ karaŋ. Number two. N maŋ karaŋ, number two. Bari nte mu fanaŋ a ɲaa na meŋ ye a loŋ ko a hakiloo diyaata n ti, a karanta n ti. No, n te i belittle la because of i la smartness, i la whatever. Bari nte faŋo laata ko, nte niŋ n na ɲiŋ karaŋbaliyaa niŋ n na ɲiŋ stupidity ɲaa wo ɲaa, nte le intelligent Adama Barrow ti. A maŋ ke ko n ka Adama Barrow n ka a belittle le. But this is the fact. I nene maŋ a loŋ na ko Adama Barrow, you know, you see the leadership quality I see in Ahmad Jite, a lacked a certain criteria la doroŋ, just a bit of criteria. Wo le ɲindi ko, he can be easily manipulated. Niŋ i mu leader ti, niŋ hadamadiŋo ye leadership la quality ɲiŋ soto, moo kana i manipulate noo. Moo te nte manipulate noo, nte mu alifaa baa le ti. Jaarankoolu ɲininkaa. I ye a je nte Ala ye nte ke jaarankoolu ɲaato. Nte mu jaarankoolu alifaa baa le ti. Sorry, Alimata, n be moolu jiibe. Ahmad Jite, this criteria lacked ɲiŋ na, a ɲanta a faŋ na upgrade la, a be a faŋ upgrade la ɲaadii le. A be lamoyi la le with the people mennu ye a love, people like me. Political mu n na different, but I love him naturally. I maŋ a je saayiŋ i ye ate damfu, i ye a bondi Brikama Area Council. Bari i bi naa muŋ ne ke la le, i lafita approach la ka kodi baa dii a la, puru a kana contest against itolu ye NPP ye moolu mennu londi. Because wo be ke la advantage ti UDP ye. I maŋ lafi UDP fanaŋ ye naa jee ɲiŋ win. So another plan A le soto wo le. Wo le n ka Momodou Sabally ɲiŋ provoke. Niŋ UDP nkoolu fintita, i ye moolu mennu ye a loŋ ko people like Yankuba Darboe ɲolu, mennu tompoŋ puru Brikama Area Council. I be a je i be wolu fanaŋ muta la le, i ye semboo le ke i te la time o waste fo election waatoo ye sii. Puru wolu kana contest noo. This is one of their strategies i be meŋ ke kaŋ. Bari saayiŋ Ahmad Jite, niŋ ite laata ko tooɲaa tooɲaa you sacrifice for Adama Barrow. A maŋ ke ko vanity, wo le ye a tinna i lafita ka campaign o ke Adama Barrow. I fanaŋ lafita i la financial state o le rehabilitate la, like others. Ite londoo meŋ be i bulu, you can be anything in that country. Ana billahi wallahi tallahi, Ahmad Jite can have any position in that country. Unless i ye a taa, i ye a deny, because the boy is capable of handling any position in that country. A londoo be a bulu le, a la educational foundation soto, and he's smart enough to reason. Saayiŋ, Ahmad Jite, ite la future is very bright. You are young. Are you willing to accept money puru i ye ite deny, because ite niŋ Fatoumata Bah Barrow le problemoo soto? Adama Barrow ke a taa ti, and that's been the reason i ye i bondi politically, i ko i kana anything soto with NPP. Bari jumaa ɲolu le be ite use kaŋ nuŋ? Suntu Touray ɲolu fele be, they are still remaining in their position. Suntu Touray is one of the Ahmad Jite la leading force. Suntu is very wise enough, the way he did the politics. A ka i call le, a ka a fo, bari n faamata i moo la le, ɲaadii le? I la moolu, ɲiŋ moolu be a kaŋ ne santeŋ de. A ye reasonoo naati meŋ ye a loŋ ko, the reasonoo meŋ ye a tinna ko, n si Adama Barrow ke teŋ ne, n si a ke teŋ, n si a ke teŋ. This is how Suntu manipulated. A buka naa indirectly ka a tara i la ko, you have to support this. A ka naa niŋ idea le naati meŋ ye a loŋ ko a be i debunk la le. You understand? So, and then when that happen, Musa Saidykhan, Musa Saidykhan, all these hates, i ye meŋ dii Ahmad Jite sondomoo kono toward Darboe, wolu le ka a fo a ye ko Darboe mu ɲiŋ ne ti. Darboe be teŋ ne. Musa has a personal greed toward Darboe. A ye personal hate le soto toward Darboe, ɲiŋ jaarankoo. Musa Saidykhan, ate is very funny. He's very smart. Bari ate la hate ɲiŋ, ate le ka Amar Jite taa ka hate ɲiŋ dundi a kono, i be Dabo koŋ na teŋ, i be i ne foŋ na le. So ɲiŋ side ɲiŋ niŋ i ye wo fo tumoo meŋ na, ɲiŋ siidoolu be Dabo koŋ na le. I be kari la wo le fo la Dabo la, i be a la ko niŋ i ye Dabo la kuu be kuma fo la a ye, about, i be a je la Joolaa wolu nene te a like la. I ka ɲiŋ ne fo Adama Barrow, i ka ɲiŋ ne fo Amar Jite, i ka a fo a ye Dabo Joolaalu nene te a like la, aniŋ Suruwaalu nene te a support la. This is exactly what they tell to Amadu Jite. Niŋ m be meŋ fo kaŋ jaŋ, Ala tallaa, ali niŋ a be kiitii la alikiyaama naŋ. Nte ka kuma wo kuma fo jaŋ, n ka a fo n niŋ Ala la teema la. Anduŋ niŋ ŋa kanneŋ le kaŋ, Ala tallaa be a loŋ na le. Wallahi, billahi, n ko nte be i la kafoo le kono. I ye a loŋ silandiŋ kunjaaroo. Wo le ye a tinna ɲiŋ Facebook, Ala ye moolu deemaa le. I ka fake account soto noo. Anduŋ wo time nte be ɲaameŋ, nte buka finti Facebook o kono. But niŋ moolu ka diyaamu le, they don't even know who is this guy. Silandiŋ kunjaaroo is talking. Walla Ablaye so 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 is talking. Moo doolu be jee le mennu ye a loŋ ko they have my Ablaye, na Ablaye. You know, na Ablaye Facebook. The surname nte wo fo la or whatsoever. Bari moolu be jee le mennu ye a loŋ ko i na Momodu too soto. Moo doolu be jee i na Bakar toolu soto le. Moo doolu be jee i na Fatima toolu soto le. Doolu i na, you know, Jenaba toolu soto jaŋ na. Facebook le wo noo. You can be very versatile in creating a fake profile. Boo doolu be jee niŋ sunkutu ɲimmaa doolu ka kacaa, wo mu nte faŋo le ti. You see them? So, wo be kono le, m be kono le, I was manipulating with them, I was enjoying with them, communicating with them. So, i ye Amar Jite la brainwash teŋ, a naata naa kuma fo Dabo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto noo. Niŋ ali ye Amar Jite jiibee biriŋ bankoo taata waati meŋ na, a ka kumoo meŋ fo Dabo la, if you listen to that one, itolu le taata a nooma ye a tekiteki ko ɲiŋ dookeeriŋo niŋ n maŋ ɲiŋ break, Barrow be chance dii la Dabo la, Dabo ke la mansa ti, anduŋ Dabo la mansayaa maŋ lafi wo la. I ye Amar Jite ɲiŋ taa, i ye a break wo le ɲaama, i ye karafee duŋ a daa wo le ɲaama, i ye a tonindi. A be right way meŋ kaŋ, a ye wo bula, a taata naa wrong path ɲiŋ kaŋ. I maŋ a je bii, wolu bee ye i la position o soto. Musa Saidykhan be kamfariŋ in America. Amar Jite, Fabu Sane taata Gambia le nuŋ, kamfata a seeta naa America, i taata i ye a maanandi, i ye kodoo domandiŋ dii a la, i ko a ye no problem, niŋ election o banta, m be ite ke la diplomat ti. I maŋ a je saayiŋ a fanaŋ ko a mu Kiyaŋ, the only Kiyaŋ ka diplomat. Badibu Nkola dole ye a buloo, Badibu Nkolo. Fabu mu diplomat ti Gambia. Fabu fanaŋ ka Gambia le represent. Gambia ɲanta buruka la le. Senegal ye Gambia taa wo le fisa. I ye Fabu soto as a Gambian diplomat. I ye Rambo Jatta soto as a Gambian diplomat. Ɲinnu ka baa maa, i ka baa maa, i ka a jindi le like bii America, biriŋ America be Iraq kelendi la, i la Tora Bora konkoolu. I ye America la B-52 je i ka bomoolu joloo ɲaameŋ. Ɲiŋ moo fuloolu mennu mu Gambia la diplomat ti bii, wolu le ka baanindiroo joloo ɲaa. No. Billahi wala talla, Gambia te develop la noo. Fabu fanaŋ mu diplomat ti, Kiyankoolu, Badibunkoolu ɲaa la. Fabu fanaŋ ko a mu diplomat ti. Fabu fanaŋ, Fabu la interaction with other diplomats, wo dulaa ye nte miira baake, because he doesn't have a brain. La wala, bankoo ɲanta buruka la le. Fabu as a diplomat. Wo bankoo ɲanta buruka. Rambo Jatta. Rambo. Nte maŋ a fo Rambo sometimes ate ka expire tie, a ka wo le saba baŋ. M maŋ a loŋ. Because Rambo ka baamaa feŋ jini, a ka baamaa feŋ jini naŋ nte noo. Biriŋ i taata i niŋ Barrow ye kulloo meeting ke, n taata ŋa wo fintindi Facebook o kono. Rambo ye feŋ fo n ye. Nte ko a ma ɲiŋ kebaariŋo ɲiŋ, fo a sondomoolu kuuranta baŋ, fo ɲoominkoolu la tie kotoo ye meŋ fayi, jaarankoolu maŋ a saba, fo a ka wo le saba baŋ ma. Bii wo le mu Gambia la diplomat ti. Ate ye a miira wo bankoo maŋ ɲaŋ na buruka la? Tell me any reason ye a tinna wo bankoo te buruka la. Rambo ɲolu. Mennu ka sii ka tie, expiring tie ka wo le saba. All, I'm telling you. Rambo a ka baanindiri siifaa. Hani bii a be baanindiri. Bii wolu le ka taa, wolu le ko i ka Gambia le represent internationally. Nte a miira Gambia karaŋ naata wo bankoo kaŋ. Nte a miira Gambia wo university niŋ wo college student mennu graduate, wolu bee ɲanta buruka la silaŋ. Ɲiŋ buka. Yeah. No. Bari bii teŋ, ɲiŋ ne mu i la plan o ti. Let's go back to this place. So, Ahmad Jite, i be wo bribe kuwolu to puru ka kodoo dii a la puru a kana contest as an independent candidate. Ahmad Jite, niŋ nte le mu i ti, banku diŋo le mu i ti, i ye right soto ka any position hold in that country. Please contest. Niŋ i ye a fo i be a fo la ko Mark, ɲiŋ maŋ a la political strategy, i be a la ko because wo be ke la disadvantage ti NPP ye. No, NPP ye Ahmad Jite, i ye a betray le in the most No, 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 no. Amadu Jite ye meŋ ke, Amadu Jite loota to sacrifice his life, to sacrifice his parents. Amadu Jite ka sacrifice ka a la tribe faŋo, fo a ka a la tribe faŋo dundi politikoo kono because of NPP. Wo le naa sii i ye moo doo tomboŋ, i ye Amadu Jite taa i ye a boycott. I ko i ka naa muŋ ne dii, i ka kodoo dii a la. I ka Amadu Jite la foroyaa, i lafita wo le saŋ na silaŋ, a la dignity, i lafita wo le saŋ na in an exchange of vanity. Amadu Jite is educated. He can have a million, thousands more money than in the near future than this small amount of money i be meŋ dii la, i be meŋ dii la jelu le mu? Ite i la development dikindaa kodoo ɲiŋ banta le. But the knowledge you have, wo be tara le i buloo kono le, and you can be anything in that country. So, niŋ i ko i be i nene la ka kodoo dii le ka naa contest, Amadu Jite contest, a baa sembeŋ, m be campaign ke la i Brikama. Niŋ a baayita nte, nte feɲoo. Kana a miira ko Yankuba Dabo ɲa. M be campaign ke la Adama Barrow. Ka a fo Yankuba Dabo be UDP le. M be campaign ke la Amadu Jite. I'm telling you. So, ɲiŋ ne mu strategy ti i be meŋ ke ka UDP la leadership, so, saama la statement on kawle bata pertaining to Mamadou Sabally la issue, bari ali se a loŋ ko, i ye ɲiŋ meŋ ke daŋ ɲiŋ mu target le ti toward this coming election. And Mamadou Sabally la mutoo, a maŋ ke feŋ kamma fo a ye ɲiŋ new position meŋ soto UDP, and a la impact, a la way of politics, especially moolu mennu ye a loŋ ko, i be across the Gambia, far length and breadth, from across the tribes. Everybody admire Mamadou Sabally la smartness. Everybody admire, especially the Jammeh la people. I ko niŋ i ye Mamadou Sabally bula, a ye power le soto because wo buka Jammeh maa ɲaameŋ, and wo naata naa moo soojari jamaa le be even the army kono. Mennu ye a loŋ ko wo le ye Mamadou Sabally ɲiŋ ye a appreciate le. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti i taata ka moo dantaŋ taa ka wolu tomboŋ ka a fo wolu le coup d'État le ke. I ka naa Mamadou Sabally muta koteŋ ka arrest because of wo la diyaamoo with a la, aniŋ a la TikTokers olu. So i ka wo meŋ je teŋ, i ye baaniŋolu associate niŋ to just to suppress Gambians. Ɲiŋ ne mu ali la problemoo ɲiŋ ti, no? Alitolu baŋ, alitolu mu janfaa moolu ti, no? Atelu le m bali taa la doboo. Niŋ ali si kiiti ali caama, you know. Niŋ ali si kiiti ali caama. Niŋ ali si kiiti. So, muŋ ne mu ǹ na comment doo ti jaŋ koteke, no? Ayiwa, ɲiŋ naata ǹ na topic olu, yaa, naata ǹ na topic olu taa n ka i bee sabe, bari ɲiŋ be n call la waati meŋ na a tara m be ǹ na kafe baa le to, you know. So, by the way, this is the Silandiŋ Kunjaaroo ye meŋ fo n ye bii. I ko n se wo futandi Gambia diŋolu la, aniŋ especially the UDP la militant olu. Ali se a loŋ ko ɲiŋ ne mu the issue ɲiŋ ti, you know. UDP la leadership, ali taa, ali la statement on ka wo le batu, muŋ ne be ali buloo kono, ali se a tandi Adama Barrow la ko, Silandiŋ Kunjaaroo ye i la kibaaroo futandi naŋ, ɲiŋ ne mu i la planoo ti. Moolu mennu ye a loŋ ko, let me go back to the recap of the stories before m be a wrap up la, you know. Ali se a loŋ ko, Silandiŋ Kunjaaroo ye ɲiŋ kibaaroo tandi naŋ ko, Adama Barrow la bankoo la economy be ɲaameŋ, a bankrupt le, central bank bankrupt le. Niŋ ali ye a jiibee, alitolu mennu ye a loŋ ko ali taata Gambia, i ka kodi siifaa ɲaadii le muta ali buloo la? Bankoo la kodoo meŋ bee tiɲaata nuŋ, i ye a laandi central bank puru ka taa ka a exchange, ka a renew. I ye wo le fintindi bii bankoo kaŋ. Baawo kodi ti jee, wo kodoo ɲiŋ be renew la meŋ na. Kodoo le ka kodoo dedaa. Baawo i maŋ kodoo soto i be taa kodoo ɲiŋ renew la meŋ na ka wo replace. Saayiŋ i ye wo kodoo le fintindi naŋ central bank kono, i ye a janjandi marketoo kono a be taama kaŋ. I ko kodoo doo bi jee niŋ i ye wo muta, niŋ i ye i nuŋo maa rek fresh code le ka i muta. A be kotooriŋ ne ko kuu baa. Niŋ ali ye a jiibee fanaŋ, Yaya Jammeh la kuŋ jamaa baa le be tara la kodoo ɲiŋ kono kabiriŋ saayiŋ. Not this new one only. Bari kodi jamaa be tara jee meŋ ye a loŋ ko a be ke la kodi kotoo baa le ti. Ali marketoo kono jiibee, mennu ye a loŋ ko ali be Gambia jee, niŋ m be wuli a la alitolu ye a loŋ. So, wo daliiloo kamma i naata naa muŋ ne ke? I ye naata naa another strategy le soto ko wo 2 ton container drug meŋ ye a loŋ ko a be ICT in Bijilo. A container is empty. I ye Banta Keita la drug meŋ i ye a muta Gambia, the 2 ton of cocaine is empty. Adama Barrow mansakunda be wo le waafi kaŋ bii, puru ka naa i be i la economy ɲiŋ taa i be a stabilize la ɲaameŋ. Silandiŋ Kunjaaroo ye ɲiŋ kibaaroo dii naŋ ko ŋa a dii Gambia diŋolu la. Moo jumaa le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye i la lafoo tandi ko itolu be, they are capable of doing this business? Henry Gomez. Henry Gomez ko ate tiimoo soto from Germany. I ye a loŋ Germany wolu, niŋ i ye a moyi ko Gambia diŋolu meŋ be Germany, to ka a moyi wolu bee be drogue waafoo la. So, to ka a moyi jaŋ drogue ka muhi, wo ka taa le fiw, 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 fiw. So, Henry Gomez, wo fanaŋ la interesting le ko he's capable, and then ate ye a la team ɲiŋ soto, they have a very experience in dealing with this such a hard substance issues. So wo fanaŋ naata a tandi ko, you know, CTI, very good, CTI, or ICT, CTI, very good in Bijilo. Thank you very much, Ablaye Bojang. Very good. Bijilo niŋ Sukuta Lawda maafaŋo teema. You are right. So i ye jee le ke nuŋ, i ye a loŋ i ye wo CTI nuŋ, tubaaboo le taa mu ɲiŋ jee ti, Yaya Jammeh ye wo accuse, a naata a buusi a la. I naata naa jee le taa ka a loo, i ye i la basement, government ye i la basement soto jee. So all this hard cocaine mennu i ka i muta moolu bulu, i ka taa i ka a maabo wo le to, fo ka kiliyaanoolu ɲini, i ka taa i ka a waafi i ye. So ɲiŋ dulaa be wo dulaa to Bijilo. The container is empty. So Henry Gomez niŋ a la tiimoo ye a tandi jee. Siyaka Jata ka ate fanaŋ experience soto wo kuwo kono baake le. Because a be wo la nuŋ Angleterre. So, aniŋ Spain. So, a la lafoo tandi wo la between Spain and Angleterre, ka ate fanaŋ a tandi ko he is able to do that. But i ye a loŋ ate Gambian diplomatic pass le be a bulu. So they will be able to do that. So, the 419, Silaba Samate. Silaba Samate fanaŋ naata naa jee. Bari Adama Barrow mansakundaa faŋo maŋ laa Silaba Samate la. Bari Silaba Samate fanaŋ ye a la lafoo tandi le ko ate, even Gambianolu bee ye a loŋ ne ko this is a la job. Bari Silaba Samate ka 419 ne ke, a buka drogo waafi, a maŋ haaɲi. Silaba buka haaɲi, I'm telling you. A ɲoŋ kee joo te ite a je la. Bari a ka muŋ ne ke? A ka a bee ke moori dookuwo le. Ate ka taa Maliyanoolu. Silaba le be kamasa la jaŋ. A ye mooroolu koolu Maliya, a ye kuma baa le fo i ye. A ye kodi baa dii wolu la, wolu puru wolu ye dookuwo caayaa. A ka ɲiŋ ne ke, a ka safee baalu taa naŋ moolu bulu. The Silla is just a criminal. A maŋ ke smart drug dealer ti, but a la criminality, a ka wo le use. A ye 419, a ye kodi baa te i bulu, a ye munku budee samba naŋ, a ye kodi baa te i bulu, a ye munku budee niŋ kuwolu fayi ɲoo kaŋ, a ye drogo doomandiŋ caa samba, a ye kodi baa te i bulu, ka a bee ke wo le ɲaama. So, ate mu pure 419 le ti. So, wo fanaŋ la interesting le ko itolu bee, they are capable of selling the drugs. Niŋ wo bota jee, yes, Mamadou Sabally, United Democratic Party, i ye a muta daliili jumaa le la? The most important topics about Sabally. Mennu ye a loŋ ko i ka close Sabally ka taa i ka a visit. Sabally la domoroo, Sabally la jiyo, a ɲanta meŋ miŋ na. Those PIU, mennu ye a loŋ ko i be Sabally, i ka domoroolu dii la naŋ. You have to be very careful to eat their food. Sabally, i la musoo, niŋ a be Sabally la musoo be Gambia kono, niŋ a be domoroo samba la Sabally ye, a kana taa ka hand over wo PIU le bulu, i ye taa i ye a dii Sabally la. Bari musoo faŋo si domoroo samba naŋ, i ye Sabally fintindi naŋ, a ye a cika, a ye a dii Sabally la in Sabally la present. Because i ye ɲiŋ kuma saboo le naati naŋ jee, meŋ ye a loŋ ko this is very important, n ɲinata ɲiŋ part la le. Saayiŋ n seleta a kaŋ. Sabally la jiyo, Yaya Jammeh la poisonolu, they are still there in the Gambia. I be Sabally be a poison na. Anduŋ niŋ i ye Sabally, niŋ i taata fo i ye succeed i ye Sabally poison tuma meŋ na, a ye wo poisonoo ɲiŋ domo, i te Sabally charge la koteke. This is one of their plan. I te a charge la koteke. I be a release la wo le ɲaama. The moment Sabally ye a successfully poison in prison, i be Sabally, i te a charge la koteke, i be a bula la wo le ɲaama. But as long as i maŋ wo soto noo a la, Sabally la detain ɲiŋ i be a extend na le to provoke the UDP la leadership. Because i maŋ lafi this coming election o, Sabally campaign o ke United Democracy Party. Because Sabally la strength, Sabally la way of politics, and then the love Sabally ye meŋ soto across the tribes can be a very detrimental, not only the Gambians, but even the military. It can be very detrimental to Adama Barrow government. Itolu ye Sabally taa le saayiŋ, wo le ɲanta ke la Adama Barrow la substitute ti. Wo le ɲanta Adama Barrow la successor ti. Wo le ɲanta Adama Barrow la mansakundaa boyindi. Anduŋ Adama Barrow la mansakundaa la boo be suŋ na ɲiŋ Sabally le la. Because i be meŋ to, niŋ i ye UDP la mansakundaa ɲiŋ provoke, UDP la leadership ɲiŋ provoke, leadership ɲiŋ arrest, Gambia fele a malata. Gambia be burn na le. I'm telling you this. So, saayiŋ UDP la leadership, niŋ ali maŋ any statement bondi naŋ pertaining to Yaya Jammeh la ɲiŋ, n ka naa n be UDP la leadership, n be a maa la. In the most brutal way, n be a maa la. N be a je la le ko, tooɲaa, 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 this is the political, bari n ko faŋ nte kana naa fansuŋ political party, n ka naa wo le loo. Nte ka naa party meŋ loo Gambia. Nte la political party Gambia. Yoo. Wo mbaɗa ŋa nayi ɲoomi kala, ɲiŋ doo bota Jinek le. Ŋa ɲiŋ doo bota Jinek le, you know. I'm telling you. So, folks, ɲiŋ ne mu n na bii information ti ŋa meŋ dii ali la, you know. Adama Barrow la mansakunda bankrupt le, kodoo ti jee. Duroo kooloo ɲanta waafi la to stabilize their economy. Mamadou Sabally la extends. Aniŋ Mamadou Sabally ɲanta meŋ domo la. So folks, m be daŋ na le jaŋ ne to bii. This is what I have for you. Sulandiŋ kunjaaroo ɲiŋ kibaaroo le dii n na. A ko ŋa samba le, no. Fams, n ka bee le faa le teŋ. So anybody ye lafi la idea ɲiŋ siyaa la, you can just join. Niŋ wo nte duŋ ŋa n na R&B ɲiŋ taa ŋa a play, you know. Yo, Janko Jete. Danke schön. So, niŋ wo be jaŋ duŋ ŋa a bula, ali ye ali la kuwolu ke, you know. So, ɲiŋ ne mu, ɲiŋ daliiloo ne Amadou jiitita ye a muta. Sorry, Mamadou Sabally. So, Mamadou Sabally la mutoo mu daliiloo ɲiŋ ne ti. So, m be ali bula la jaŋ ne foloo. Ok. Moo doo le, oh, m maŋ a taa noo nak. A maŋ a taa de. A mobile ɲaamaatoo ye a wulindi le koteke nak. Bari ŋa a jiibee fo m be add la noo le baŋ. The person was unable to join because of the technical issues. Couldn't add the guest. I want to indicate there, you know. I could not add the guest. Bari ŋa another one wo ɲiŋ jiibee baŋ. Fo n se moo doo add noo baŋ, niŋ wo taa work ta daal. Mr. Boy, ite taa dunta le nak. M maŋ a loŋ fo i be liberty kono le baŋ. Niŋ i maŋ tara liberty, i se a reject noo le, you know. Kemo Sise, niŋ ŋa call taa jaŋ de ka be, n na mobile doo, mobile kiliŋ ne be m bulu saŋ, n na wo doo ŋa wo kii Gambia le. I se a drop noo le, you know. N na computer, mobile o, ŋa wolu bee kii Gambia le, anyway. A fo Mr. Sise ko n te a la call la taa noo la, you know. Very good. So, Mr. Sise, i la call, you know, niŋ ŋa a taa jaŋ rek, m be bo la Facebook o to le. So, jumaa le naŋ koteke? Farms. Yes. Farms wo ka duŋ naŋ ne. Bari ŋa taa n na lighter ɲini naŋ. Farms, welcome. Yes, Ambassador. Warrior. Mbara. Sutoo be ɲaadii? Ngo, alhamdulillah, you know. That's good, that's good, that's good. Bari, bro, ɲiŋ, kayal ka a fo ɲaameŋ doroŋ, wo le mu ko, I mean, saayiŋ, comme i ka meŋ fo doroŋ, UDP saayiŋ, ŋa a loŋ ne ko, Barrow be ɲiŋ keloo meŋ bee la puru UDP nkoolu le mu. UDP nkoolu le, bol do ma target kam before the elections. Ɲiŋ bee mu provoking ne ti. Bari, i ye a loŋ, itolu fanaŋ sometimes, niŋ i ko teŋ ko, Baaba maŋ order dii foloo. Ali ka muŋ order le batu? Which order? I ye a loŋ, i ka wo leadership meŋ je teŋ, nte faŋo niŋ i bi naa kacaa la jaŋ ne, you know, loo kono. Case like this, United Democracy Party should not wait until 48 hours without releasing an official statement. Because Sabally release has to be done accordingly. True. I maŋ a fintindi, mansakunda maŋ a fintindi within 24 hours, within 48 hours, within 72 hours. I maŋ any evidence not to charge that individual. I ɲanta a bula la le. So United Democracy Party is Sabally taa, and he's part of their executive. I ɲanta real statement o bondi la ka a tandi ko Sabally la release. Sabally la concern, the case, whatever reason they may have against Sabally. I ɲanta fintindi la personal statement o ɲiŋ bondi. Niŋ i maŋ a bula, within 2 weeks or 1 week, United Democracy Party ɲanta fintindi la i la aŋa ɲiŋ tandi Gambia diŋo bee la. Anduŋ party leadership ɲanta loo la le. Gambia United Democracy Party diŋo be Gambia daa wo daa. I bee finti naŋ. I ye i aŋa ɲiŋ tandi. Sabally la release is our great concern. Because niŋ moo ye kuu ke, i be a accuse la. I be a accuse la muŋ na, ka a muta because of a la video a ye wo le ke. No, no, no. Meŋ ye a loŋ ka a ke ne. I ye a loŋ, a taata naata, meŋ be ɲiŋ kuwolu kooma, because i ye a loŋ a niŋ feŋ ɲanta taa la nuŋ court le. That cartel, drug dealer Abubacarr Jawara. Exactly. I ye a loŋ, maybe i ye wo le kumundi, i ye wo landi kara la, Baawo saayiŋ m maŋ feŋ noo a to. Wo niŋ ɲiŋ na, wo niŋ ɲiŋ i ye meŋ kumandi coup d'État la, anduŋ m maŋ a miira coup d'État, because nte maŋ ke coup d'État ti, na brother. This is all bloody lies. Ŋa ɲiŋ fo le website fo i be naa moolu toolu fintindi la. Okay, so saayiŋ, Sabally, muŋ kodi le be a bulu faŋ ka a fo, even though, i ye a loŋ. Very good. Sabally ko i naata Democracy Party la leadership ye statement o bondi le. That's very good. This is the party that I want to hear. Yes. I ɲanta statement o le bondi la duniyaa bee ye a je. And that's what ɲiŋ ko ye wo le ke jaŋ saayiŋ, you know. Which is right. I ɲanta wo le ke la because, my friend, Adama la ɲiŋ nonsense o in Gambian have to be stopped. Absolutely. Biriŋ i be Yaya bondi la, fo moolu le maŋ faa? Moolu le faata. Yaya bota jee, so saayiŋ we are having another dictator. Sacrifice le be ke la de. Gambianoolu, niŋ i sonta koteke Gambianoolu ye another dictator sii ɲiŋ grown Gambia kono, that will be the biggest mistake Gambia be meŋ ke la for the rest of their life. No, because Adama la ɲiŋ dictator yaa, ate le be worse la Yaya ti. Because Yaya la feŋolu fele, Adama ye a taa, a ye a wafi jenel ma, mennu be a bala. A la business partners all. Good. So saayiŋ, all right. Wo le naa no to alliance, wo be balandiŋ because i ye a ɲininkaa feŋ ne la, a maŋ soŋ na mennu deliver la. You understand? So saayiŋ, a taata wo ɲaama. Okay. Adama kabiriŋ day one na started to be a dictator. Yeah. Niŋ ŋa Adama bula jee for another 5 years, Gambianoolu, ntelu maŋ bataa loŋ. Mandinkoolu ko ɲaadii, samatoo duumoo, bataa doroŋ. So, bataa rek, kiŋ pataa ye wo le fo. Niŋ ali maŋ ali la makatoo bayi, wallahi, moo te a bayi la ali ye kotenke. Anduŋ we are having, Yaya taa mu domandiŋo ti. Wo taa mu domandiŋo ti. Adama le taa be worse ka tambi Yaya Jammeh taa. Because ɲaa be a la le. Yeah. Cocaine dealer mennu be ko Abubacarr Jawara ɲolu, drug dealer mennu be ko Abubacarr Jawara ɲolu, cartel so, because Abubacarr Jawara meŋ ke, cartel so ka maateŋ. I'm telling you. Yaya jamaanoo, Abubacarr le, Abubacarr Jawara, ale faŋ, Yaya la jamaanoo. Wolu dolu i ɲaa maŋ duŋ Gambia. This is it. Wolu bee be boriliŋ because i ye a loŋ ne ko, look, Yaya buka nonsense taa. Abubacarr was not there. Anduŋ a naata ka a fo moolu ye Yaya jamaanoo ate be jee. Come on. Gambianoolu, look. Kunuŋ ne Yaya bota Gambia. Ali kana ɲina ali fanaŋ. Ko, i maŋ tara Gambia, i maŋ tara Gambia. Ɲiŋ criminal siifaa na, billahi wala tallahi niŋ mu Yaya Jammeh la time ol. Abubacarr Jawara container import naŋ Gambia, container piloolu be a kono. He's gone. Tumboolu faŋo te wo domo la. Bamboolu le be baluu la wo la. I'm telling you, tumboolu te a domo la, Kasaara. No, you're right. You're right. Kasaara is going to be waste of space. A la kanilaa bamboolu le be wo domo la. Baake. Baake. Bari wo gonoolu taata mintoo le? N ka meŋ fo i ye. Mark, i ye a loŋ Gambianoo, ɲiŋ ne mu n na problème ti. M maŋ kaari maa. So, saayiŋ n te kaari la keloo ke la, n ka m Exactly. Exactly. I ye a loŋ muŋ ne ke nuŋ. Adama Barrow, niŋ ali ye a remember, Adama Barrow ye 600 people ye wo le samba Senegal ka i train naŋ jee. Wolu maŋ bo Gambia la military le kono. Bari i ko waatoo a la personal bodyguard olu mennu ka a kanta nuŋ during the coalition time, i ye moo doolu le taa wolu la i ye i select as a military, i taata i ye i train. So saayiŋ i ko ɲiŋ moolu, wolu le fanaŋ mu Adama Barrow la personal security le ti. Mennu ye a loŋ ko wolu le be kalaŋ na army niŋ police olu oversee la. I ye moo doolu le tomboŋ naŋ ɲiŋ army le kono i ye i niŋ i blend to oversee our security, to oversee our NIAs. Bari a juubee baŋ, jumaalu le ɲiŋ moolu ɲiŋ accuse ko coup d'État le be keriŋ? A accusation maŋ bo naŋ Gambia Armed Forces ɲiŋ bulu. Ɲiŋ press release meŋ bota naŋ, Gambia la government spokesperson o le statement o ɲiŋ dii. And then a statement o ɲiŋ naata ke ɲaadii? I ye moolu meŋ faŋo accuse jee, doolu bi jee ko wo toolu maŋ loŋ noo. Gambia la army, fo i maŋ data soto ko Gambia la all the military, this amount of military personnel ŋa wo le soto Gambia. Moo wo moo bee niŋ i la regimental number lem in the army. Every army i dunta jee, select i la regimental number, i la army la number, i la degitoo bee bi jee, aniŋ i la pay slip olu fanaŋ. Every number le bi jee i ka meŋ joo. And wo data ɲanta tara la government bulu le. Muŋ ne ye a tinna ɲinnu maŋ wo too bondi noo jee, i ka a fo ko and something else, their name is not yet to be known. But i la phone. I ye a je le, ma, kuruyaa, niŋ kuruyaa be kuu kono. Yeah. Names olu buka loŋ. Anduŋ i ɲanta a loŋ na Gambia, ntolu, ɲiŋ smart fencoolu, ntolu daa te jee, ntolu ka a safee bukoo niŋ penoolu la walla pensiloolu. But we have a data in the Gambia police system. N ko i ye ko, niŋ kuruyaa siita. Yeah. Data, ali ka ɲina wo la le. Data ka ɲina wo la. That's the truth. That's the truth. So i ka ɲina data la. They know what they're doing. Anduŋ, m be meŋ fo la Gambianoolu ye, wo lem ko, yeah, time is not waiting for nobody. Time is gone. Barrow la ɲiŋ government, as far as ŋa a tu jee, m bee be a jiibee kaŋ. A be m bee la bundaa ali konkoŋ na le. Whatever. Everybody. Everybody. Right time. Now is the right time. Ŋa wuli, Suruwaalu ko balaa moo late. UDP nkoolu, bituŋ wo, i be alitolu le kele kaŋ de. I ka a miira ka UDP nkoolu le kele, bari i ka Gambia bee le kele ɲiŋ na. Yeah, because, you know, the reason ko i be UDP, come on. All right, let's take it like this. Kuu wo kuu fintita, niŋ a maŋ right, jumɛnlu ka wuli? UDP nkoolu le ka wuli. Yeah, because wolu le ta, yeah. Wolu dammaa le be bankoo kono fo. Yeah. Party doolu le, i be i buloolu lampi, i be siiriŋ. Naŋ ne rek, cuucaa. Next election, ali a kiliŋ ye finti naŋ, ali a vote kaari ye. Biriŋ moolu be bataa kono, ite daa te jee. Ɲanta wo le stop la. This has to be stopped. Yeah. Because niŋ i ye Sabally muta, i be meŋ ke la, i ye a kal, i bi taa doo le fanaŋ muta la somewhere. So the earlier is better. Dama, a nama naŋ late. Yeah. Maak mi ne bula la jaŋ, gesol mbal be control, nal ba. Moo kanta la, ka taa be diyaariŋ i be a topoci la. I ye a loŋ Jarankolu buka laa. Wo bula de, wo bula de. Thank you so much for your time, my brother, you know. So good, man. Yeah, thank you so much. N bi naa audio doo le faŋo play la jaŋ. But ŋa duŋ wo audio ɲiŋ kono ŋa wo jiibee. Yo, assalamu alaikum, Mark. Bi m be Mabo, m be diboo le kono bii. Yeah, bari ŋa ɲiŋ audio ɲiŋ faa foloo, you know. Yes, welcome, Mr. Bojang and Mr. C. M be ali daani la miŋ na, m be ali tentu la baake. M be ali daani la miŋ na, i be ɲiŋ online na miŋ na waati wo waati a beteyaata baake. Right. Ŋa a muta jee, a ye bambaŋ kutu, ŋa moolu encourage i ye finti saayiŋ diyaamu waatoo siita. Yeah. Bari saayiŋ fixers fintita. Saayiŋ feŋ maŋ tu jee puru 90 minutes o ye damfu. Woto saayiŋ training need. Wo training wo loŋ ka finti ka diyaamu moolu ye. Bari nte kontaanita baake, miŋ ye n kontaanindi, wo loŋ Fabakary niŋ Rambo, they are very divisive, very dangerous people, wo loŋ. Because i ye meŋ ke nuŋ Foɲinkoolu kuŋ kono, wo loŋ ko UDP-nkoolu maŋ lafi ali la. Yeah. Mandinkoolu maŋ lafi ali la. Right. Bari Ala la deemaroo, biriŋ wo naata duwaa jaaboo keta. I niŋ Yaya Jammeh kuyaata. Naata turn ka a fo ko Foɲinkoolu tribalism ta le, Yaya Jammeh a tribalism ta le, Foɲinkoolu naata a je ko these people have no agenda, ɲiŋ na politikoo be meŋ ti ka moolu fayi ɲoo kaŋ. Right. Silaŋ to kontaanita baake, n niŋ Foɲi keta kiliŋ ti. Bayiri niŋ i ye a jiibee, Joolaalu niŋ Mandinkoolu, i bee too kiliŋolu loŋ. Yeah. Itolu le diyaata, itolu le sutiyaata siyolu bee ti. Right. Ɲinnu loŋ samaa doolaalu ti, ɲinnu le ka lafi ka i boyi baloolu to, ka dookuu ke. So, i ye wo le je, i ye a je ko ɲiŋ moo fuloolu, they are very close, but ŋa i fayi ɲoo kaŋ, wo maŋ naa work, Ala tentu baa. Wala niŋ ŋa moo wo moo je Gambia tribalism, i ka kuwo wajibindi jee doroŋ, ka i danka la luwo loŋ. Yeah. Bari saayiŋ miŋ kummaayaata silaŋ, Mark Janneh, dookuwo be fondinkeelu bulu le silaŋ de. Yeah. Bayiri silaŋ talilaa te keeriŋ Gambia, miŋ be keeriŋ Gambia. N ko moolu minnu ye karte fayi Adama Barrow ye, ka n call, i ka kali, ka danka ko, i ye a regret le why i ye karte fayi, a siyaabaata. Yeah. Because faniyaa buka mee, faniyaaloo buka mee de. Faniyaa buka mee. Gambia diŋolu faŋo maŋ kate fo Adama Barrow ye. Yoo, suuɲaaroo, kate suuɲaa miŋ keta. Bari silaŋ miŋ bi jee wo loŋ ko jaŋ m be keeriŋ Gambia. Jaŋ m be keeriŋ Gambia, hani biriŋ keloo be nuŋ Somalia walla niŋ Rwanda taa, jaŋ a siifaa wo bankoo faŋ kaŋ. No, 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 no. Bataa be Gambia le. Bataa baa le be keeriŋ Gambia, n ka miŋ fo i ye. Feŋ ne buka soto, feŋ ne maŋ tara bori kaŋ. Be pare Senegal ye wo Casamance miŋ suki. Timba buka duŋ, timba buka finti. Yeah. Wo ye Fooɲinkoolu niŋ Gambia diŋolu a ye batandi baake. Economical sanction a wo le laa Fooɲi kaŋ. A wo le laa i kaŋ. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. So, silaŋ, nte be ali daa la miŋ na, wo loŋ ali be ɲiŋ diyaamoo miŋ na teŋ. Ɲiŋ ka Adama Barrow batandi a niŋ a la moolu. Bari a daa maŋ mara. I ye a loŋ a fintita nuŋ a wuurita ko UDP-nkoolu ye a batandi. I ye a batandi miŋ ne, i maŋ jooraŋo sika, i maŋ kidoo sika. Bari komiŋ i ka a expose ɲaamiŋ. Yeah. UDP karannaa siyaata, moo hakkilimaalu siyaata. Ali ka a expose ɲaamiŋ, ali ka a nooma ɲaamiŋ, Adama Barrow buka lafi wo la. Because a la faniyaa, aniŋ a la kulloolu, ali ka wo le fo moolu ye, anduŋ a buka lafi wo la. Yeah. So wo ye a batandi baake, baake, woto ali continue ali kendeke silaŋ teŋ. Bayiri area council kase feŋ wo feŋ a ka naa sii. Right. Wo be bo la jee, council fanaa taa be looriŋ ɲoo kaŋ. So saayiŋ teŋ, Adama Barrow ɲanta ka a buutee dulaa bee le to. Because feŋ ti jee a si miŋ fo noo Gambia diŋolu ye. Wo le mu a bulu problemoo ti saayiŋ teŋ. Wo le ye a tinna Exactly. problemoo ɲiŋ create la ka Sabally ɲiŋ block, a kana campaign-o ke noo jee, especially Sabally la role in Fooɲi. Toward this local government election meŋ ka naa jee. Sabally bankoo diŋo bee le a kanu. Yep. Across the Gambia tribes. Yeah. And Sabally, i ka a je ko, Sabally nene maŋ sii even a single day ka Yaya Jammeh criticize because a be UDP le. And UDP, itolu ka a je ko UDP la policy wo ka Yaya Jammeh le criticize. So, ɲiŋ naata ke Adama Barrow la mansakundaa ye great concern ti. I ye a je niŋ Sabally ye Fooɲi soto, anduŋ niŋ i naata a jiibee, Sabally ye moo, even the army le kono, moo jamaa baa le a kanu. Ɲiŋ mu Adama Barrow ye great concern ne ti. I ye a je, wo daliiloo dammaa ti niŋ i be i la time-o ɲiŋ waste kaŋ. Bari i be a ke kaŋ muŋ ne la ka UDP-nkoolu provoke puru niŋ i fintita, moolu mennu ye a loŋ ko UDP-nkoolu ye wolu le tomboŋ puru ka naa loo ɲiŋ contest ɲiŋ election o la. I be wolu muta la le kete ka i la time-o waste, UDP kana concentrate noo campaign la, puru itolu be ɲiŋ election o win noo ɲaamiŋ. This is one of their tactics. Wo le ɲiŋ allegation o be laandi ɲiŋ innocent people le kaŋ mennu bota army. A lance corporal in the army. I maŋ Alhaji Seedy Barrow moyi a la interview with BBC? Ŋa a lamoyi le. That's it. A ka munta ko, exactly the same kumoo n ka meŋ fo jaŋ wo le ka je. A junior soldier, niŋ i ye a moyi ko junior soldiers, mennu ka coup d'état ke duniyaa kono in the history. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be position o soto, they are officers. Mennu ye a loŋ ko ranging from the lieutenant ka taa wolu ye santo la. But a lance corporal, from private to the lance corporal, niŋ i bota training na i mu private soldier le ti. So, niŋ i bota private soldier yaa la, i ka taa lance corporal yaa. A lance corporal staging a coup where in the Gambia? This is just a fake. I ye a loŋ Majani, m be i la kumoo kunti ka Ala je le niŋ a be bo kaŋ i koto. I la feeroo niŋ i ye a fenaŋ doroŋ, aniŋ faanoo buka naa. Because the funny part is, soojaloolu ye a fo le. Coup d'état niŋ wo keta bankoo kaŋ, soojaloolu bee ka taa standby. Minnu be i fo le, i bee le ka muruŋ barracks. Yeah. But wo luŋ Gambia barracks bee to no standby. No, wala. Be pare, the funny part is no checkpoint on the roads, right? The funny part is, ite ko i ye moolu le arrest pour coup d'état. Ite ye wolu arrest, i ye i samba i be siiriŋ, i maŋ feŋ fo i ye i arrest miŋ na. Wala mobile be i bulu, i niŋ family niŋ friends be communicate kaŋ. I ka a fo ko niŋ i ye wo kuma, i ka i daa ataayaa miŋo la. My guy, this is a joke. Yeah, wo le be keeriŋ jee teŋ saa. Haa, wo le be jee, wo le be siiriŋ ne. Diyaamoo siyaata Gambia la kuwo. Funoolu to, i be ataayaa miŋo la. But saayiŋ faŋ, i maŋ a fo wolu ye faŋ ko, i ye i kumandi naŋ miŋ na. But saayiŋ the funny part is, man, ɲiŋ kate fayoo miŋ ka naa teŋ, Adama Barrow maŋ feŋ saa miŋ fo la Gambia diŋolu ye. Exactly. Biriŋ presidential election o ka naa sii nuŋ, feŋ te a bulu a ye miŋ fo la Gambia diŋolu ye. The only one language a ye wo le soto, wo loŋ Mandinkoolu teŋ, Mandinkoolu teŋ. So ɲiŋ kate fayoo miŋ ka naa teŋ koteke, a be drama le kuwo to. Yeah. Pour ka Gambia diŋolu kamfandi, ka moolu distract, i ye naa suuɲaaroo la plan koteke be a ke la ɲaamiŋ. Bari silaŋ, West Coast, ntolu be pareeriŋ ne, ntolu la border janjaŋolu la. M be diyaamu kaŋ ne fondinkeelu. Ntolu ali border le muta. Allow la i ye naa naŋ, i kana kate fayi, i maŋ ke Gambia diŋo ti. Niŋ i ye i buuti, wo le mu nte la campaign. Baa nte ka m batu le UDP la moolu select, saa nte pareeta wo le la. Nte ka naa wo le insist. I ye a je le ko Sabally, fondinkee le miŋ ye a loŋ hamoo be a la, and he always mean what he said. Sabally nene ye a fo i ye ko ɲiŋ kate fayoo miŋ ka naa naŋ, luŋ diŋo be i ye kate fayi, i te a fayi la. So people like Sabally, wolu la wo voice siifaalu maŋ diyaa i tuloolu ye. So they will try to minus him and other people. Bari ŋa a je ɲiŋ keta bankudiŋo bee la dookuwo le ti silaŋ, ka a je ko luntaŋolu, i maŋ semboo soto puru ka karte fayindi bankoo kaŋ. Ŋa i stop immediately aduŋ ŋa warning dii i la. A te ke la, a te ke la. Period. M be a bula la wo. Haa. That's the truth. Brother Mike. Okay, Brother Mike. Yes, man. Mr. Ceesay, okay. Mr. Ceesay. Nte Naki ka nte barandi le, hani n ka taa dookuwo la, m buka laa noo. Niŋ ŋa ite je le online wo, ŋa i lamoyi de baŋ, ay, m buka siinoo noo. I sabari, i sabari. Nte saayiŋ m buka ɲiŋ audio, WhatsApp audio lamoyi. Nte, okay, n keta siiriŋ bee dammaa le. Niŋ ŋa i je live, ŋa i lamoyi, hani a tara fanoolu be kele ma, no problem. Dookuwo la. Okay, m maŋ lafi n too fo la, and then, comme niŋ moolu be diyaamu kaŋ kunuŋ, n na family member a be system o kono le. The same thing, i be meŋ fo kaŋ teŋ, a ye wo the same thing kiliŋo le fo n ye. Right. Komiŋ ko i be plan kaŋ, i be UDP party-o plan, i la plan be laariŋ UDP party-o kaŋ, aniŋ i la ɲaatonkoolu, i ye kuwo le plan i kamma. That's it. Wo doroŋ ne mu. Okay, a si ke noo doo be n na voice suutee la, you know, because i ye a loŋ ne, i buka a la diyaamoo siyaata. Don't worry. Yeah, n na family, comme no, nte faŋo la karoo, no problem. Comme family member ɲiŋ, m maŋ lafi moolu ye a suutee n na karoo la, i ka understand. Silandiŋ kunjaaroo le, silandiŋ kunjaaroo. Okay. Just a fo silandiŋ kunjaaroo le. Okay, so a ye meŋ fo n ye exactly i be sayi ke wo le kaŋ teŋ. Because kunuŋ n niŋ a be kacaa kaŋ, comme n na normal thing kacaa, m bolu la fo n na kacaa taata fo Sabally la kuwo to. Yeah, a ye ɲiŋ ne fo n ye ko Sabally niŋ moo dantaŋ be UDP kono, takketoo be laariŋ i ye baake le. Yeah. Bari a ye moo fula too fo n ye, wo le mu Sabally aniŋ Yanks Darboe. A ko n ye takketoo be laariŋ ɲiŋ ne. Yanks Darboe. A ko n ye takketoo baa le be laariŋ ɲiŋ ne. Ŋa wo le fo jaŋ. Yanks ye wo be la list. Ano, a naata a fo n ye a la, even UDP la ɲaatonkoolu, you know, takketoo be laariŋ jee le. Aniŋ one private radio station. You see? Okay. Meŋ mu problème o ti ɲiŋ, kate fo meŋ ka naa. Ali maŋ Ala ye kuwo soona, bari Sabally, a si ke faŋo i te a bula la faŋ. I be feŋolu dabaroo la kaŋ, i be meŋ laa la a kuŋ kaŋ. These 2 days, i be news be findi la le, you know. Among the plans, Sabally si a position noo le, a be seloo kono daameŋ to teŋ. O ye a je le, okay, wo fanaŋ si ke noo le ne. But puru ka a bula faŋ, you know, a mu ɲiŋ threat le ti puru ka Sabally bula. Ɲiŋ election meŋ ka naa. Okay, and i la famoolu kamfandi la le, UDP nkoolu puru i la mind bee itelu loŋ Sabally la kuwo kaŋ, itelu be i la kuwolu ke la le, and then niŋ moolu fintita fanaŋ, niŋ UDP nkoolu fintita ka taa ɲiŋ protest la, problème o be ke la i be boolu muta la le. Right. Okay, ate ye ɲiŋ ne fo n ye, a ko n ye ko baa alitelu ye a loŋ ali be politikoo kono, bari i la niŋ moo si diyaamu noo UDP, meŋ si kibaaroo futa noo UDP la ɲaatonkoolu ma. Niŋ i ye diyaamu militants le, moo kana finti, and even UDP la ɲaatonkoolu i kana finti. I ye PIU uniform sele, mennu ye a loŋ ko i be stand by riŋ. Puru i ye a Wallahi, wallahi billahi, kunuŋ n niŋ a diyaamu. Kabiriŋ kunuŋ, ŋa Ibrahima Dibba faŋo try le, ŋa a call two times, a la phone-o kari na buka taa, so n naata ŋa rasta ŋa m foɲo. So n ko n na mind kono a si ke noo i be news siifaa, news soto la le ɲiŋ kuwolu to, you know, moolu si diyaamu noo fo i ye kuwolu ɲiŋ moyi. UDP la leadership, they are very well informed. Ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋolu mennu silandiŋ kunjaaroo siifaa jamaa le be Gambia mennu ye a loŋ ko i ka leadership ɲiŋ contact le, i ka i la plan. Exactly. And then, a ye kuma jamaa le fo n ye, meŋ ye a loŋ ko takketoo be laariŋ baake le. So UDP nkoolu aniŋ UDP militant dukare, Sabally mu moo le ti ko Mandinkoolu ko i buka kunu, i buka mansa diboŋ naa daa domo. Yeah. Sabally faŋo dammaŋ dammaŋ saafaŋo la mu katoo, m maŋ a fo ko moo kana, m be a maakoyi la, maakoyiroo siifaa bee la. Bari ɲiŋ finti kuwo meŋ be fo kaŋ, ka a fo ko moolu ye finti saama walla ɲiŋ moolu ye finti ka taa protect. You know, please, UDP diŋolu ye sii suwo kono, i ye keebaalu lamoyi, i ye looyaalu lamoyi, i be meŋ fo kaŋ moolu ye wo taa. Yeah, wo le mu de, wo mu tooɲaa le de, because wo be n na plan, wo be n na programme ɲiŋ kono le. I ye paramilitary le londi, PIU officers mennu ye a loŋ ko, i ko moolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta finti la puru ka taa ka a la solidarity ɲiŋ standi Sabally la, i be provoke la siloo, aniŋ i be tear gas la le. Niŋ wo naata UDP la leadership ɲiŋ ne be, wo le be act la. So the plan is mainly to provoke United Democratic Party and its leadership. Puru i be ɲiŋ election o ɲiŋ, i be a ke la ɲaameŋ. Barrow lafita state of emergency le dundi la. I kana campaign o ke ɲaameŋ, the man is completely desperate. Exactly. Because a be meŋ fo la Gambia diŋolu ye. Meŋ dalila diŋolu ɲanta karte fayi la. You know what? Since kabiriŋ i ye Sabally select ka a ke the campaign manager ti. Yeah. Moolu soto la mennu be diyaamu kaŋ Adama Barrow ye Sabally la kuwolu, because i ye a find already ko Sabally is a first person meŋ ye a loŋ ko a be i la mansakundaa problem la. I ko, because, haa, i ye wo le fandi ɲiŋ tuloo kono. Before the campaign, bari ka ɲiŋ faŋ fo, because m maŋ kumoo ɲiŋ fo a meeta n kono, hani moo kiliŋ n niŋ a maŋ kacaa. But before the Congress, Yes, Barrow niŋ moolu siita le i kaccaata, i lafita ka Sabally ka appoint. I lafita ka a saba naŋ ka a naa naŋ. Right. I ye position o fo already, ambassador position o le puru ka Sabally naati naŋ jee. Ka a bondi Gambia bankoo. Haa, m be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, you know, even Sabally a si ke noo a ye news ɲiŋ soto le, i ye wo fo le before na Congress. Because already wo time ŋunuŋunuolu finti kaŋ ko Sabally, a si ke noo na campaign manager wala position olu be fo kaŋ, ɲoo saba be keeriŋ waatoo meŋ na. Right. Okay, because i ye ne fo Barrow ye ko Sabally is a first person meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i maŋ a soto noo a ye naa i bala. Ate le be ke la first person meŋ ye a loŋ ko i be i la mansakunda problem la. So kabiriŋ i naata a ke, i ye a ke n na campaign manager, i ye a je ko saayiŋ ke no way, i te Sabally soto noo la saayiŋ. So i ye feeroolu le landi a kamma meŋ ye a loŋ ko i be a problem la meŋ na. Right. And then the same thing, wo le fele a fintita naŋ koteŋ. And then kuu jamaa le be jee, i be meŋ dedaa kaŋ puru ka a landi Sabally kaŋ. So Ala maŋ Ala ye naa maakoyi a ye kana kuwo ɲiŋ ma, and then i ka ɲiŋ position kuwo meŋ fo, Ala maŋ Ala ye naa tankandi a bee ma. So UDP militant bee siisoo kono, ŋa n na alifaalu lamoyi, and then ŋa lawyer lamoyi, minnu ye a loŋ ko aniŋ i be communicate kaŋ, i ye i la kuwolu ke a ye baŋ. Among i la planolu, this is not the only Sabally i ye meŋ plan nuŋ puru ka i target, puru ka i soto NPP kono. Talib Bensouda also is part of those targets. Yeah. You understand? Wo le ye a tinna Talib sometimes i la move ɲiŋ, i ɲanta ka careful very well. Because i be a make sure kaŋ ne division ye duŋ UDP niŋ Talib teema, wala UDP niŋ other side ɲiŋ teema. I be a je i be Talib ɲolu doolu soto la ɲaameŋ. You see? Because i la ɲiŋ executive o le target la. It's among their target list. No, target baa le be jee, target baa le be jee. Is one of them. Niŋ i si a soto naati la Barrow la camp, they will even prefer, i be a la ka be silence la, a te criticize la. Exactly. Talib, i ye a loŋ ne ko, a la support soto ɲaameŋ within the KMC, i ye a je ko UDP another advantage le. So these two individuals, so Sabally la love across the country, from especially the four ɲinkas. Sabally bankoo bee UDP nka, UDP nka te, moo bee le Sabally like, a la do a be, moo bee le ye a like daal. Gambia diŋo bee le ye a like. The APRC, they love Sabally. But Sabally mu ne? Sabally is just been loved by Gambians. Kanoo le Ala ka hadamadiŋo soŋ na moo kono. Wallahi. Hating this guy so much so that they just want to just silence him, ka intimidate at all, because he belong to a political party. He choose to be part of it. See? It's very sad. It's very sad. No, Gambia ko nte waatoo n ka miira le faŋ n ka a fo Gambia, you know, i ka lafi bula Ala kasi la le. Waatoo doo n ka miira siifaa meŋ soto, n ka lafi bula Ala kasi la le. N ka ntelu Gambia diŋolu, muŋ ne mu n na problème ti, wala muŋ ne mu Gambia la problème ti? Billahi, wala Gambia la problème. Wallahi, billahi, Mike, nte be siiriŋ jaŋ daameŋ, n ka meŋ calculer noo bankoo la development, n ka meŋ miira noo bankoo la development to, nduŋ nene maŋ taa school kono, nene maŋ sika, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, fo i buka hakili siifaa soto noo baŋ, nte maŋ a loŋ. They don't have that time because Fo haasidi ye a loŋ baŋ, nte maŋ a loŋ. I ye a loŋ a be ɲaameŋ, Adama Barrow ye a miira ko baaduwaa jaaboo le ɲiŋ ti, harijee fiiriŋo le ɲiŋ ti, ate la harijee la fiiriŋo a be wo doroŋ ne concern kaŋ jaŋ. A be feŋo soto kaŋ ɲaameŋ. Gambia la development, they don't have any plan. There's no plan. A ko ɲe baŋ. No, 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 no. Tangible plan. Adama Barrow ye meŋ soto puru Gambia diŋo ɲanta dookuwo ke la ɲaameŋ. Adama Barrow mu dookuu creation ne ke Gambia fondinkee le, mennu be ka deport naŋ Gambia, mennu be Gambia kono, moolu mennu graduate university, moo jelu le employed? Billahi, wallahi. From 2006 graduate, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 university graduate. Moo kiliŋ doroŋ ŋa wo le je Gambia diŋolu kono meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo soto. A dunta Gambia la police. A keta ate le mu police la spokesperson ti saayiŋ teŋ. PRO ti. Masiiboo le be laariŋ Gambia kaŋ. Wallahi billahi, masiiba baa le be laariŋ Gambia kaŋ. So, wo fondinkeelu be jee le, doolu bi jee wolu le chance ɲiŋ soto ka taa i la master programme le ke under whichever scholarship. But Adama Barrow ye muŋ ne create wo Gambia fondinkeelu ye? A ye kodi jelu le taa fondinkeelu tooyaa la European Union bulu ka Gambia diŋolu mennu be Gambia jaŋ ka i murundi Gambia. Wala niŋ i taata Gambia. Okay. So, itolu ye a miira ko, moo wo moo be Adama Barrow la ɲiŋ dulaa to, ite ka a miira ko harijee waroo le wo ti. Itolu ye a je Adama Barrow mu hasula kotoo le ti, ko nte be hasuli na jaŋ. Wallahi. Hasuli ke jaŋ ko je ɲaa la maa soto noo muta Gambia. Even yesterday, n na aunty ŋa wo the same thing, ŋa wo the same word le fo a ye, because a ye a fo kaŋ n ɲe, n na mansa be dookuwo la, a be kuwolu ke. N ko a ye ko ali la mansa be muŋ ne ke kaŋ, n ko a ye ko ali la mansa wuluuta luŋ meŋ, aniŋ janniŋ a be ke la mansa ti, a ye sanji joli le baluu? Fo a nene 50 faŋo si ke la, ite soola ba, ite kuma. Yeah. So why saayiŋ teŋ ali be a fo la Adama Barrow te, wala Adama Barrow be a faŋ siisoo konkoŋ na ko nte le? Muŋ na n be dictatorship kono sanji 22, Adama Barrow be bankoo kaŋ, a maŋ finti a ye a kele. Niŋ a ka a fo ko ate, aniŋ moolu ka a fo, wala ate faŋo ka a faŋ siisoo konkoŋ ko, n be meŋ kono bii Ala niŋ ate. That's it. The problem, n ŋa meŋ fo doroŋ ne ɲiŋ. Very sad nak. Ɲiŋ surrounding, i ye a je le ko itolu baaɲolu la duwaalu le jaabita. I ɲanta kodoo ɲini la as much as they can. But anything development, they don't even think about that. Wallahi. Adama Barrow don't even have that idea. Look, nte niŋ i ka idea meŋ fo jaŋ about development. Lafita n na environment be jaŋ ɲaameŋ, Gambia ye tara wo ɲaama. Talib Bensouda Jibba ye Serekunda la infrastructure ɲiŋ falindi, even the highways. Right? Wallahi. A ye a start ka new infrastructure ɲiŋ taa ka a build to attract the people. Banko, a ye moolu naati naŋ mennu ye a loŋ ko a ye employ. I ka saatewo seneyandi. Wo highway niŋ i ye a muta, you feel happy because i ka a je le ko it's all clean and tidy. Right? A muta koteke, a ye feŋolu samba naŋ meŋ ye a loŋ ko i be noo ɲiŋ tara la jee le. A muta koteke, a ye business o ɲiŋ taa, a ye a taa, a ye a yele Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i lafita taa la waafiroo ke la marisee kono. But no, no. Because he lost idea. He doesn't even have an idea. A ko wolu ɲanta, niŋ wolu be dookuu hame Gambia diŋolu ye, wo dookuu ɲiŋ te complete la. Do you think president faŋo si miira noo wo ɲaama baŋ? Miiroo, no, miiroo, n ka wo le fo boo le jaŋ. Miiroo maŋ tara president kuŋ kono. Wallahi, a buka miira. You either work with me, walla Gambia diŋolu mennu ye i ke jee, i te feŋ ke la wolu ye. So, ite niŋ wo Gambia diŋolu bee ɲanta suffer la because you are not working with me. Adama Barrow ka i ne tandi Gambia diŋolu la. Biriŋ Adama Barrow la statement nte wo lamoyi tumoo, n ŋa a loŋ ko this man has no brain. No, brother Mike, last time n ŋa paamoolu call le, n ŋa wo le fo a ye. Gambia karaŋo, Gambia tubaabu karammuta dindiŋolu. Yeah. Walla Ala maŋ Ala ye maakoyi, bari jahannama diŋo be siyaa la de. Na brother, mama m be a fo kaŋ jaŋ. Jahannama diŋo be siyaa la. N ŋa paamoolu call, n ŋa a fo a ye, n ko a ye ko ntelu a si ke noo faŋo, because i ye a loŋ meŋ problem o ti. Ntelu doobaa diŋolu, ntelu karambaloolu. Wallahi billahi. Constitutional right di m bee la, moo citizen o feŋ feŋ mu banko diŋo ti, i ye right soto le, i la faloo la contest president sa la, i ye wandi kaŋo karaŋ, i maŋ wandi kaŋo karaŋ, i la right le mu, i ye loo, i ye mansayaa ɲini. Ntelu karambaloolu, m be n na patiyo loo la, wallahi billahi, m be n na patiyo loo la, m be contest la. Walla ŋa dooko kalamoo sika ɲoo kamma. Wo dammaŋ ne be ke la. Bos tuwaa karammuta diŋo, ali maŋ bondi, i ye n dundi le, beŋ, you know, nduŋ niŋ Ala maŋ n maakoyi, no, Gambia balafaa wara baake. Karaŋo nafaa te a la. Gambia tubaabu karaŋo nafaa te a la. A ɲanta buruka la le. Nafaa wo nafaa dii te a la. N kana na party le loo. Niŋ UDP be coalition o ke la, i tara nte kooma. Nte daal, nte waatoo doo la hani UDP ko, n ka sii le waatoo doo la n ka miira, n ka wo bala. A diyaamoo siyaata baake le. A bee naafikiyaa, feŋ te fo tubaabu karammuta diŋo. I be n na bankoo duŋ kaŋ, i be a naafikiyaa la. I ye taa fo jaŋ dundu, i ye taa fo jaŋ danda, i be tiɲaaroo ke la rek. Feŋ te fo self interest. Gambia la political party meŋ be Gambia kono saayiŋ teŋ bii, there's no political party meŋ si compare with UDP. Only UDP. But haasidi diŋolu, i bee haasidi, i be siiriŋ, ɲiŋ kuwolu meŋ bee be keriŋ, i be dayiri, niŋ election o ka naa, i ye finti naŋ, i ye i faŋ londi jana, doolu be taa jana, Kulli, Ɲambo, Fonkolu, doolu be taa loo la jana. A bee haasidiyaa. I te naa ŋa kafu ɲoo ma, bankoo ye bondi, bankoo ye loo sila kendoo kaŋ. Adama Barrow taata Bruxelles, i ye a laahidi kodoo meŋ bee la, taamoo meŋ na UDP la moolu be mansakundaa kono. Wo kodoolu le, muŋ na i maŋ kodoo ɲiŋ soto noo? I te a soto noo, wolu bee le bondi. Biriŋ wolu ye kodoo ɲiŋ, i ko saayiŋ time bee. A ka a fo ko hani totoolu mennu faŋo be, totoolu bee be niŋ soto la jee. Moo la koo kumoo mu a la baŋ. A maŋ a fo Banjul Barra be a bridge la. Jumaa la koo kumoo mu a la? Fo a ko a be a bridge la wo kodoo ɲiŋ ne kono. Feŋ te fo kodoo ɲiŋ. Bii moo la koo kumoo mu a la? Gambia diŋolu faŋo te sii la i ye i miira Adama Barrow ye muŋ ne fo moolu ye kunuŋ, aniŋ bii muŋ ne be keriŋ. Niŋ Adama Barrow faŋo maŋ miiroo soto noo ka kumoo fo moolu ye meŋ be sotoriŋ. Gambia diŋolu ɲanta sii la le i ye i miira. I kana a je komi ko sii fatanfansi la walla political feŋ, i ye bankoo jiibee, muŋ ne mu bankoo la interest ti. N be kuma kiliŋ fo le, haasidoo, haasidoo. No. Hasidiyaa be wo bankoo, hasidiyaa be wo bankoo tiɲaa la. Gambia tiɲaata le fo a banta. Bosi tuwaa kara diŋolu la hasidiyaa nte nene maŋ a ɲoo, hasidi be Gambia. Hasidiyaa be wo kala. Anyway, bari ŋa i bula, bari na UDP militant niŋ UDP ɲaatonkoolu, ŋa a loŋ ko i be kuwolu kalama le, i be kuu jamaa le kalama, ntelu buka meŋ moyi, buka meŋ kalamuta. So, time ta i taa sii, i kana finti. Adama Barrow la. Wo dammaŋ ne mu, i kana finti de. Wo dammaŋ ne mu. I ye meŋ take tayino, i ye a loŋ ne. Adama Barrow ye a loŋ ne ko KMC a te a win na, a ye a loŋ ne a te Banjul win na, ɲiŋ area council feŋolu meŋ hani feŋ a te a win na. Hani ka a fo meŋ ne URR, a be dikiri URR, URR wolu le be kamfaariŋ Adama Barrow kamma moo bee. Ŋa taata wolu mara ne ɲiŋ bridge kuwo meŋ na kodoo joo kuwo niŋ kuwo, wolu be kamfaaroo wo la le, i maŋ a loŋ i be ke la ɲaameŋ. I ka understand? I ye sojaroo meŋ taa i ye alleged, i lafita wolu ye statementolu dii la, a be false statementolu fintindi la, puru ka Mamadou Sabally ɲiŋ duŋ. Ŋa wo fo n na video kono jaŋ, saayiŋ i lafita wo le baayi la silaŋ. I maŋ a je moo sojaroo le faŋo, i maŋ wolu charge noo foloo. I te i charge la, i be wo charge noo la ɲaadi? I ye Sabally taa, i ye wo la time o ɲiŋ delay because i maŋ enough evidence soto, i maŋ anything soto, bari i be a try kaŋ ne i be Sabally ɲiŋ taa rebrand la ɲaadii le, puru ka UDP Okay, let me tell you this, n fanaŋ hakiloo ka bula kumoolu le. Even, you know, anti ye ɲiŋ fo n ye ko, the full video meŋ Sabally ye a diyaamu, aniŋ ɲiŋ TikTok, UDP TikTok, Adama Barrow full video ɲiŋ bee lamoyi le. A be a lamoyi kaŋ domo na ye, a be a lamoyi kaŋ na ate faŋo jeleta le, a ko ɲiŋ video ke, muŋ kuma le, moo be a la political opinion. The same thing, Adama Barrow be siiriŋ, a ye ne fo, a be video, full video, a be a bee le jiibee tu. Yeah. I be siiriŋ ne, i be jee, i faŋo le ye a loŋ ka a fo ɲiŋ ye wo ke no reason. But already i ye a muta saayiŋ, i maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la saayiŋ, i be kuwolu fabricate kaŋ puru ka a laa a kaŋ. But that video la ko, Adama Barrow jiibee le, fo a faŋo diyaamuta already wo sii dinkiraa ɲiŋ to. So, wo kuwo ɲiŋ saayiŋ, i ye wo bondi kuwolu kono le. Video la kuwo saayiŋ, i maŋ a loŋ i be muŋ ne foloo la. Yeah, but i ye moo muta ɲiŋ dulaa to, wo te soŋ na puru i ka a ke puppet ɲiŋ ti, ka kodoo ɲiŋ dii a la, ka fabricate story ɲiŋ safee, ka Sabally ɲiŋ allege. A maŋ possible. A maŋ possible. A diyaamoo siyaata de, a diyaamoo wala siyaata le nak. Maakanta la, m batu ŋa i bula. Okay. So, yo, okay. Fo fo sool doolu be lafi la ka join baŋ to share their opinion. Thank you a lot. Thank you a lot. Okay. Abaraka baake. Waati kote, you know. Yeah, abaraka baake. Yeah, thank you so much, man. Abaraka baake, you know, for your contributions. So, Gambianolu, m be ɲaadii de, m be daŋ na jaŋ ne to foloo, fo moolu lafita duŋ na, you know. Mansakundankoolu. Lion Jadama, ɲaadii daŋ? Any opinion? Yeah, man. So, m batu ŋa ali bula jaŋ foloo fo waati kote, you know. So, ŋa topo jaŋ, yeah, man. Talaŋ je le fo ka kuma jaŋ teŋ silaŋ, you know. Ŋa konto waatoo siita nte la jaŋ ne. Moo kiliŋ ne ye audio kii naŋ, m batu ŋa sisi la taa. M batu ŋa sisi la taa. Moo kiliŋ ne ye audio kii naŋ jaŋ, janniŋ ŋa taa kontoŋo to bi, ŋa kontoŋ. Warrior. Boy, tell her, boy, it's 3 minutes past 2, boy. 2 o'clock, boy, janniŋ ka naa kontoŋo la. Nte ka shoot la ŋa ti ka sino. Ture siita deadline, you know? Yeah, man. I ka m maakaŋo, i buka m maakaŋo moyi. So, ɲaadii daŋ, boy? Go, man, boy. Ka ali la bankoo sumaayaa, boy, you know, number on la. La jaŋ buka sumaayaa, ate la Angleterre ka jee le ti ko. Musa, wala la jaŋ sumaayaa, boy. Sumaayaa, nte la tata da foloo. Bii 7 degree ŋa wo le soto jaŋ. Yeah, bii a maŋ sumaayaa baake, bii weather is cold. Few weeks ago, it was minus 10, 11, you know, nte la jaŋ maafaŋ. It was very cold. Yeah, kabiriŋ kunuŋ, niŋ jaŋ, jaŋ fanaŋ be kandiriŋ ne kabiriŋ kunuŋ, you know, it's not that bad. Bon, Adama Barrow la mansakundaa be desperate riŋ. Boy, bataraayaa siyaata wo mansakundaa kono baa. I'm telling you, I'm telling you. Mr. Kamara ŋe. A be, it's all Mandinka keloo, all be caring, you know. We are not stupid. This is the reality nak. Niŋ meŋ be tooɲaa fo la, i ye a fo. Moolu ka i daa karindi meŋ na, ntolu ka wo le fo, you know. Yeah, wo be la kuwolu kono. Mandinka keloolu be keeriŋ Gambia. I ye ɲiŋ soojaroolu mennu muta, a bee wuliyaa, because that other soojaroo faŋo is very loyal to Adama Barrow. Pro Adama Barrow. Yeah. Adama Barrow. Wo ye a niyo la, i ye a je meŋ time Fadera was, i ye a je meŋ Fadera bayi. Yeah. Election wo ko na platform. Exactly. Exactly. Fadera be Senegal, 2016 election Fadera Senegal, ko ko bula. Yeah, exactly. So, bee mu wuliyaa le ti, bari moo te sabari la. I ye a loŋ ko itolu be la feere jawolu siti la, Ala fanaŋ be a la kuwo la. Ala duŋ semboo warata tooɲeerilaa ti, fo wonteŋ? Yeah. They have no two mind that Sabally will be free, and then they will not have any evidence against Sabally. They don't even have any evidence against Sabally. Yala DJ be yala ko bale kono be jibe. Exactly. But why are they keeping for 72 hours? Yeah, because they, no. No, family be evidence le fabricate kaŋ puru ka Sabally against. You know what they are doing? They try to provoke Darboe. What am Darboe provoke kaŋ, because i ye a je le ko Sabally is very close to Darboe. Kaŋ fii. So, i ye ɲiŋ plan ko, i ye ɲiŋ plan puru ka Darboe soto, we have to touch Sabally first. I ye a je meŋ ye a ke ɲaameŋ rek, biriŋ a ye soloo, a ko, ŋa soloo sandi kaŋ ka Darboe be fenti la. So, same thing. Yes, ma. Mr. Kamara. Ɲaadii la? Yeah. Yeah. Jados, ɲaadii la? Niŋ baa. Yeah, cool. Let me tell you, if you remember, Mando le audio send ka bo naŋ France. Yeah. A ye moo dantaŋ ne too fo Sabally. A ko niŋ i maŋ Sabally ɲolu deyindi. Aniŋ MC Cham. Aniŋ MC Cham. MC Cham, aniŋ Malo. So MC Cham, they are trying to manipulate MC Cham. Exactly. MC Cham, saayiŋ wo maŋ tara diyaamu kaŋ. MC Cham just undermine his integrity, you know. So MC Cham maŋ tara diyaamu. This is not about the audio. The audio i ye wo taa le rek because i ye a loŋ ne ko saayiŋ n te Sabally muta noo la. So i ye i lamoyi wo maanoo ɲiŋ na fonkoo la, audio la, a ye miŋ seŋ Barrow ye, ka a fo i ye ko, if you don't arrest these people, i te i la bankoo samba noo la. This is what they are doing. So they are not doing anything ka a fo ko Sabally ɲiŋ fonkoo miŋ fo, i faŋo le ye a loŋ ne ko we can do things, moo te kuu noo la jee. But let me tell you one thing. UDP ɲanta ka muŋ ne je, because these people, one thing, they are targeting Mandinkas, nte be wo fo la jaŋ ne de. Yeah, yeah. Wo le mu tooɲaa. They are targeting Mandinkas, and Batara Mandinkoolu be jee minnu ye a loŋ ko they are in support of those things. So, if we Mandinkas, i te naa la together, okay, niŋ i maŋ ke kuu, they will be like, i be ke la laughing stocks le ti Gambia bankoo kaŋ. Because even saayiŋ wo le faŋo be keeriŋ. Because i ka a fo le ko Mandinka dindiŋolu le ka loo ka Mandinka keebaalu neŋ, the only thing i ka miŋ ke, i ka Mandinka keebaalu, dindiŋolu ɲiŋ, i ka wolu le use ka i la keebaalu neŋ. Yeah. I ka i la keebaalu neŋ. Right. So, ite ɲiŋ sii doolu je la minnu ye a loŋ, hani i la moolu ka muŋ ne ke, hani i ka muŋ, hani i mu moo joŋ, i buka i neŋ, i buka i neŋ. So, ali ŋa n na alifaa respect, ŋa n na alifaa respect. So, wo le be a tinna moolu be respect la, because i la majority has nothing, niŋ a tara ali maŋ unite, because when the majorities are divided, the minorities can lead. So, wo le be Gambia kono, wo le be Gambia kono right now. Because Adama Barrow right now, minnu bee be a bala, aduŋ i ye a kuŋo ɲiŋ bee toŋ ne, Adama Barrow is playing a tribal game, you know, puru ka election win. So, bii wo le be jee. Niŋ ite futata bii, NPP nkoolu be beŋ nuŋ na le, haa, Max, welcome. I maŋ a je, fo i ye a je le, i ye Fa Danso beŋ nuŋ airport, Fa Danso is coming back, NPP. I buka understand, because these are the target. Fa Danso biriŋ a taata, ŋa a miira ɲiŋ December a be fenke le, i ye a welcome le ko, m maŋ a loŋ, i la fantoloo fonkoo ɲiŋ, a too niŋ fantoloo journalistoo. Pa Njie Gallagher. I see the video. Ŋa video je le, bari saayiŋ nte ŋa a fo sooti, bari itolu ko wo video is old one, you know. Bari nte I ka a meeta le. Sooti wo le fo, n ko a ye ko ŋa Fa Danso je video to, and a be Gambia right now. So, bari ate ko n ɲa wo video meeta le, but nte maybe, you know, to these issues. So now, n na brother, i ka meŋ fo jaŋ teŋ, you hit the nail straight to the head. This tactics meŋ Adama Barrow be a use kaŋ, because niŋ i ye a jiibee audio ɲiŋ meŋ fo jaŋ, i ye nte faŋo remind ɲiŋ kuwo la baake le. This is quite important. Wo audio meŋ dii, a ye few individual name fo wo le to. Exactly. I ye a loŋ ko Adama Barrow mansakunda ɲanta make sure la le, a ye wolu dendi walla i ye arrest walla i ye kuu ke i la. The only thing, yeah, let me finish. Mamadou Sabally and then MC Cham Junior. Bari niŋ i be a je la ko Mamadou Adama, a ye a kumandi la State House kono. A taata a kataata. Biriŋ wo naata, a ye muŋ ne ke? A ko wo naata a faŋo la party moolu le taa ka i blast. A ko a maŋ taa loo la koteke ka a la positionoo ɲiŋ ɲini a la party ɲiŋ kono, ko meŋ be a bulu nuŋ kotoke. Number one, saayiŋ i ye wo diyaandi le, wo maŋ tara deeriŋ koteke. Fo i ye kodi le dii a la, fo i lafita, wo fanaŋ lafita positionoo la, Adama Barrow mansakunda bana, a fanaŋ ye taa domoroo la baŋ. So, but Sabally refused to be part of this because niŋ i ye a jiibee Adama Barrow la close associate meŋ ye Sabally samba kiitiyo la, wo le niŋ Adama Barrow business partner ti. Bari they have no evidence against Sabally meŋ ye a loŋ ko i be a kiitindi la walla i ye kuu ke a la noo. Exactly. So the only thing meŋ ke noo wo le ɲiŋ ti ko i be Sabally intimidate la le at all cost. Niŋ UDP la party leadership la, i naata naa kuu ke, i ye a muru koteke i ye wo power ɲiŋ use to suppress them. But who is Sabally? MC Cham maŋ arrest. But MC Cham is not a Mandinka. But Sabally is a Mandinka. So this is a Mandinka. This is the strategies Adama Barrow naata meŋ ka play to suppress the Mandinkas. Mandinkoolu fanaŋ dammaa naata, i dinkurummaalu, i dammaa le ka naa taa fiwu Dantaŋ Kamara jee, i ka naa koteke ka i neŋ Mandinkoolu taa ka Dembo by force ɲolu siifaa le. Dembo by force mu Keebaa diŋ kuruŋ baa le ti. M be ɲiŋ fo la jaŋ ne several times. Niŋ ŋa a la audio lamoyi anytime, I get bone. A ka n na heart le break into pieces. Wolu mu Keebaa fonkoo le maa. Wolu Keebaalu mennu ye a loŋ ko i la duniyaa bee tiɲaata, i la alikiyaama feŋ te jee. Wolu naata naa sii i ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko a be haunt la le for the rest of, a be wo bankoo haunt la le for the rest of their life, for the eternity. So, wo Keebaa siifaalu mennu ye a loŋ ko i la duniyaa tiɲaata, i la duniyaa maŋ nafaa feŋ ne, i maŋ feŋ soto duniyaa, i maŋ taa feŋ soto alikiyaama. Wolu la wo kuma siifaa le dunta Mandinkoolu dammaalu teema to divide them. Ka different naati Mandinkoolu niŋ siyolu teema, mennu ye a loŋ ko Mandinkoolu niŋ wo siyolu le futuuta. This is the strategy Adama Barrow mansakunda be meŋ use kaŋ. I fully remember this audio. Yes. Okay, yeah. One thing miŋ be jee, because i ye a loŋ ne, there are certain individual, like, they cannot, itolu la brain wash noo la, like Mamadou Sabally aniŋ Mala aniŋ jumaa lem. Yeah. Mamadou Sabally, i ye a loŋ ne ko, itolu convince noo la. So, i be muŋ ne fo kaŋ saayiŋ right now. You cannot convince Mamadou Sabally. Mamadou Sabally is fully UDP because anybody, miŋ ye a loŋ ko, i ko fully UDP, m maŋ a fo fake one-olu de. Fake one-olu, they can just go for their pocket, you know, it's okay. Yeah. But when you say, nte mu UDP le, the full UDP, moo buka i feŋ ke noo. So MC Cham wo la kuwo nte faŋ fadiŋ faŋolu la. Because a bota naŋ jee a naata a ka a fo ko haa, you know, if I have time, I will sit with president again and again and again. But listen, Dr. Ceesay ye a ke jaŋ ne. A ye wo kuma baalu fo le. Biriŋ a bota jee, i naata i ye a kumandi, kuu baalu fota, kuu baalu keta. I ye a loŋ ne, there are certain people, i ka wolu la mind play noo le, wolu be soolariŋ kodoo le, i be soolariŋ palaasoo le. So wolu, a easy-ta baake puru i ye wolu falindi. But like, likes of Mamadou Sabally, Mamadou Sabally, i ka a fo le ko ɲiŋ te falindi noo la. What we can do, m be a try la le, m be a manipulate la ɲaamiŋ, m be a try la le, m be a I be a implicate la ɲaamiŋ. M be a implicate la ɲaamiŋ puru ka a muta, ka a silandi. Comme i ye miŋ ke Mohamed Dabo la, i ye miŋ ke Ibrahima Diba la, i ye miŋ ke jumaa la. So, i be wo le ke kaŋ ka moolu kumandi nonsense questioning, minnu ye a loŋ ko i buka understand. I ka ɲiŋ moolu meŋ be kumandi questioning, a bee Mandinkoolu le. A bee Mandinkoolu. Yeah. Siitoo kono niŋ a maŋ ke Mandinkoolu. Abubakar Fahum Jibi, wo kuu te kuu duu, wo la every statement is all violence. But there was never a single time. I ye a kumandi le nuŋ faŋ, a refuse ka taa. Ka taa, yeah. Police. A ka a fo nte be Senegal, yeah. Ka taa siloo ka taa Senegal. Aniŋ that boy meŋ ye Pa Modou threaten, ka a fo a ye m be i faa la, you know? Yeah. Wo fanaŋ, wo taa bee keta zero because i ko mu NPP le ti. So Jammeh ka ɲiŋ ne ke nuŋ because Jammeh was Green Boys all day was above the law. So Barrow is doing the same thing. So NPP supporters are above the law. This is sad. Also moolu ne moolu faa i te muta la. Sabally aniŋ, this is very sad. Bon, judge jumaa le faŋo ɲaa be maa la faŋ, i ko ka Sabally sentence, a la ɲiŋ audio. Hani i ye miŋ dooloo la. Hani Hassan Jallow ka a, right. But Attorney General Jiba ye meŋ ke, puru ka Sabally la detain ɲiŋ taa ka extend. A ye wo bondi bankoo la constitution jumaa le to? Yeah, wo be la, comme lawyer Yanku, feŋke ye a fo ɲaamiŋ, a ko be constitution, a ko be feŋko ɲiŋ kono, niŋ police ye, like, is a feŋko daŋ court bulu, i ye i la detention ɲiŋ adjourn, a ko be constitution kono, i ye a fo ɲaamiŋ, lawyer Lamin Dabo. A ko is Lamin Dabo or Mr. Fati? Lamin Dabo, m bota meŋ na audio play ka, lawyer Lamin Dabo. A ko a be constitution kono le, police le right soto le ka i la detention ɲiŋ extend, i ye a daŋ court bulu, niŋ court ye order dii le, yeah. So it's a adjourn. So that means ko i ko ite Sabally bula la fo after Christmas, New Year on the 5th January. Size. So Sabally be tara jee for that time. So niŋ i maŋ evidence soto kotenke ka a feŋ ka ate extend na, i be taa, i la charge o i taa court, you know, but loi te a dii la kotenke puru ka a la detention extension ke kotenke. Itolu fee, i ye a miira fo Sabally dammaa le. We have lot of Sabally minnu be ke, because i ye wo le, i ye a loŋ niŋ moo be boyi kaŋ. Niŋ luwaa be a ɲaama faŋ, even Yankuba Touray, Yankuba Touray should be released. Niŋ a tara tooɲaa ka taama Gambia. Yeah. Billahi wa taala, but because Mandinko be maa ti, you know. Mandinko be maa ti, yeah, exactly. Moo faa ke Gambia. A ye mennu ye moolu faa, i siita TV ti, i ye a fo ko ŋa moolu faa le, wolu bula. Wo yaa ɲolu meŋ ye moolu faa, wo yaa ɲolu moo 14 niŋ feŋ, a bee konta involve ta wolu la faa kono, wolu be yaa kaŋ street o kaŋ street free. Billahi wa taala. Sabally. No, masiiboo maŋ bete, man. A la voice ta. Taata le nak, you know. No, maybe Sisla la voice o taata. Sisla la voice taata le, you know. Yeah. Yeah, Sisla la voice. It's very sad, Mr. Kamara. This is the sad reality about that country anyway. Max, nte sometimes, you know, nte right now, nte buka Gambia, n buka feŋ ne miss Gambia because there's nothing working in that country. Ite mansakundaa moo le be diyaamu kaŋ wo la. Ite mansakundaa moo i ka, i be a fo ko ɲewo daa seerita le, maanoo daa seerita le, mbeeyoo le. But ite, i ka muŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti haa Ukraine la keloo, feŋke niŋ feŋ, wuliyaa fo doroŋ. Be wuliyaa fo. Ukraine war has nothing to do with Gambia. Ŋa kayiti doo le je, n na brother ye a send n na ɲiŋ dookuwo. I ko mansakundaa ye a kayitoo dii i la comme fire service olu, just like an A4 paper. A4 paper. I ye hakkiloo faŋo bulandi, n be ŋa naa wo fanaŋ taa, i ye i la kumoo denjindi foloo. Acha, continue, continue. Yeah. I ye kayiti doo le funtindi ko fire service olu, i lafita ka kordaalu le dii i la piiraŋ. So, i ye wo kayitoolu bondi, just ka a safee jee de, Gambia Fire and Rescue Service, you know, i ko i be kordaalu le dii la, i la mansakundaa le be kordaa dii la, so i ka a domandiŋ domandiŋ joo, something like that. N ko, after n na brother ye kayitoo ɲiŋ kii n na ɲaa, ka a fo n ɲe ko haa, i ye ɲiŋ kayitoo le feŋ, n ko a ye ko, ɲiŋ kayitoolu, ɲinnu bee mu scam le ti. N ko a ye ko, telling you. Ɲiŋ mansakundaa ka wolu le rek, kuwo miŋ diyaata itelu ka wo le ke. Because Adama, kuwo doolu faŋo bi jee, ate maŋ tara booriŋ a kalama, Adama Barrow. A maŋ a kalamuta faŋ. He has no brain to know this. A buka reason. A be focus on the Sidi Njie, wolu le be country run kaŋ moolu. Yeah. Aniŋ Ousman Sowe. I ka moyi ko di? Anyway, a jolonta le. A jolonta le, a? A be kumoo meŋ fo kaŋ teŋ. This is, jumaa, Sisla. Yeah, ite faŋ freestyle nuŋ. Nte le freestyle. Oh my God. Nte ŋa a miira Sisla le jolonta nuŋ. Anyway. Sisla fanaŋ na voice jiita le. Sisla jolonta le faŋ, jolonta le, you know. Yeah, yeah, yeah. Yeah, i ka meŋ fo teŋ about Gambia Fire and Rescue Services. Ŋa i la diyaamu ti i la nuŋ few years ago, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke i la, and i ye the same thing ne ke i la koteke. I ko i la ɲiŋ mini vans olu, i la coaster olu, i ka mennu taa pour i la staffs olu ka travel meŋ na, because moto kuwo ka koleyaa dookuwo la. I la salary kono i ka 1 dalasi, i ka wo le kuntu nuŋ jee. Yeah. No, is it? No, 100 dalasi. 100 dalasi, yes. 100 dalasi, i ka wo le kuntu fire service olu bee la, junior staffs olu bee la salary kono. I ko i ka coaster le ɲiniŋ i ye, pour i la traveling ka taa dookuwo la be sooneyaa la ɲaameŋ. I naata naa muŋ ne ke, because Adama Barrow mansakundaa ɲiŋ saayiŋ teŋ economic crisis meŋ bi, i naata muŋ ne ke? I naata wo le lafaa to 200 dalasis. Because i la wo mini van o ɲiŋ, a ye mechanical problem le soto. Saayiŋ i naata muŋ ne ke? I ye 200 dalasis, i ka wo le kuntu each fire service la salary ɲiŋ kono bii. I ko i ka naa moto kutoo le saŋ wolu ye. But saayiŋ, it's coming to two good years. Yeah, Makanta. So it's coming to two good years. I ye fire service olu la jonja, i be 200, i ka wo le kuntu jee, pour ka taa ka mini van olu saŋ wolu ye. Wo fire service olu la wo mini van o maŋ naa, i la van kotoo meŋ ye a loŋ ko tiɲaaroo keta jee a maŋ naa, i ka kodoo meŋ, entire kodoo meŋ bee kuntu Gambia Fire Service olu la joo kono, 200 dalasis each. Wo kodoo ɲiŋ dunta daameŋ to, yet still, there is no single person meŋ si a fo i ye ko, ŋa ɲiŋ kodi kari ne kuntu fire service olu la kodoo ɲiŋ kono, ŋa a dundi i ye i la ɲiŋ transportation kuwo le kono. Bii, niŋ wolu be taa dookuu dulaa, i ka lift daŋ ne ko ɲaamaa to. Fire service olu ka tu boriŋ boriŋ ne wo bankoo kaŋ ne, i buka moto faŋo soto i be taa meŋ to. I ye i la kodoo taa ka a kuntu i buloo kono. Ŋa a loŋ i la ɲaatonkoolu le faŋo ka taa sii niŋ mansakundaa ka ɲiŋ kodoo ɲiŋ doolu taa ka a talaŋ talaŋ ɲoo teema. It's very sad. Gambia la security le be suffering. I ka naa muru koteke, wo la joo maŋ feŋ sii. I ka naa muru koteke ka 200 dalasoo kuntu Gambia Fire Service la joo kono. I ka a fo i ko n ka naa moto kutoo le saŋ ali to le. N ka naa koridaa le dii ali la. Mansakundaa na reserve land-oo bee taa ka a bee dii foreigner la. I ka naa muru koteke, wo la salary ka a kuntu jee ka a fo i ko m bi naa reserve land-oo le, m bi naa land-oo le dii la Gambia Fire Service la, m bi naa coaster fenkoo le saŋ naa le. This is very sad. Umar Wari baŋ, Umar Wari be i la radar le kono. Umar Wali, Adama Barrow mansakunda be wo target kaŋ ne many, many occasion. Umar Wali le je teŋ. Pa Modou la radio station o, FM, a tondi Digital FM Brikama. Wo le ye a tinna bii Silaniŋ Kunjaaroo faŋo kibaaroo dina ko n si a fo Pa Modou Bojang na la Digital FM radio station ko le ko i la ɲiŋ so-called coup d'état meŋ ye a ko ɲiŋ taa, i kana diyaamu a la. I la ɲiŋ so-called coup d'état meŋ ye a loŋ ko ka moolu taa ka i arrest, i kana i daa faŋo maa a la. Bari the Star FM radio, bii wo le mu ne ke i la headline o ti. I ko he is finally arrested. Wo le mu jumaa ti, Sabally is finally arrested. Wolu ye a jubilant le. They jubilated ko Sabally is finally arrested. So Umar Wali also is one of their major problem in that country because a ka report meŋ dii BBC la, Adama Barrow la mansakunda faŋo recommend le ko mu Adama Barrow la mansakunda la enemy le ti. Ibrahima Silla ɲolu faŋo be wo attack jaŋ ne, you know. So ɲiŋ mu, this is the reality about Umar Wali. So, but Umar Wali is a professional journalist. He knows his job. He cannot be intimidated by any other person. Because a ka meŋ ke, a niŋ luwaa buka ɲoo taa, a buka luwaa tiɲaa. Ibrahima Sankare ko a be a kelendi la dulaa faŋo bee ɲaa la. Baboucarr Bakhoum, i ko mu journalist le ti. Nte maŋ a loŋ jumaa le ye press card faŋo dii wo la. Press card jumaa le ka a dii wo la? Ministry of Information. Wo le ka press card provide. Ye wo press card. Baboucarr Bakhoum. Ko fo buka daa kuu. I'm telling you. So, folks, Mr. Kamara, m be add kaŋ ne bari a maŋ taa, you know. So, niŋ ɲiŋ maŋ duŋ noo, ŋa a loŋ m be a ke la wo le ɲaama, ŋa taa ŋa kuntu jaŋ, you know. So, Umar Wali is a very professional journalist, Mr. Sharif Jiba. He's a professional journalist. Moo te a intimidate noo la. He knows what he does. He's well educated. At least he's having his BSc in journalism. He's one of the most articulated journalists. There are few journalists meŋ be Gambia, I admire them a lot. Mustapha K. Darboe, Umar Wali, Pa Modou Bojang na la moolu. They are very professional in narrating story. Ka Gambia diŋolu enlighten to know their value. This is the journalism. Niŋ mansakunda la area meŋ na, ntolu niŋ Pa Modou ɲolu bee ka kele jaŋ ne. Ntolu ye Pa Modou ɲolu kelendi jaŋ ne. Because nte ka a mira ko niŋ i ye kumoo doo fo i ka ntolu le maa. Ntolu meŋ mu opposition o ti. So, Umar Wali duŋ, wala i la journalism. I ye meŋ karaŋ, the ethics of journalism, they know it. They hate the guy. They hate it. Wo be i la radar le kono long time ago. So, folks, m be daŋ na le jaŋ ne to bii. So, m batu ŋa ali bula jee silaŋ, kontoŋ waatoo siita nte la karoo la. Baawo nte tile suutoo le nte la. Daaliŋ faŋo fele a dunta naŋ saa. Suutoo le nte la tili buloo ti, nte ka tiloo bee le sii noo, wo le ye a tinna moo buka maaɲaa loŋ. Nte la kuwo ke jaakali le de. Ɲiŋ kennoo suutoo tiloo moo be a ka to deeriŋ ne. Tuk, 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 yereŋ. Na kiyankaŋ musoo, i kana jaamaŋ jaŋ, a kana whereabout ɲiniŋ, muna maako duŋ ate be stay meŋ to, nte stay la ite be wo loŋ na, nonsense. So, m be ali bula la jaŋ ne to, ali tiloo toodiyaa, Alamaa wula kayira la, Alamaa this new year bring